Tiena tia bitatu tia mpika tia bena Kongo. Lumingu lwa bena Kongo ni wunu ke lumbu tia wuti. Lumingu luri baka bilumbu bitatu. Lumbu tieti, lumingu lwa bena Kongo. Nzitusu yidelakaneke mu bâ mu wunu ka mpila ya wuyi. Mpasi zazingi tumonanga, bungu ka tasala bakuri ko, lukaya lwakangamana mungwa ka bwe lwena. Ka tasala zabi mitieno ko, hata dikondolo mitieno, mpasi kwa zibwaka. Hata di balombo zabaka bumpungu, mpasi kwa zibwaka. Bumpungu bo ni nti? Ni lusambulu. Kâ lusambulu lo, tabi lwabaka mpe nzitusu. Buna tasarileno ngolo, twabakuleno. Kanda na kanda dia sala tata Mampungu Mpungu Tulendo, wa yitulu lulendo. Ntiangu wa tâ ti konso kanda na mukuyu andi. Kâ mukuyu wo, ni wo neti, ni mpe konso kanda na mpeve andi yi kumu twarisanga. Bwa katala mpeve yo yi bahana beno, ka lubakulaka yo ko. Peleko ka lusarilaka yo ko, ka lubaka mu luwawanu ko bonso harmonie. Ambo kani bo lumwena bu tieleka. Mio mi luta sila kiminu. Wo nzenze na kota mu Nzambi ya Babuda. Nzenze na kota mu Nzambi ya Balungari. Nzenze na kota mu Nzambi ya Bakristo. Nzenze na kota mu Nzambi, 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 Nzambi. Tina tikulu tiaku na lusansu lwawu. Nkuyu wawu ni muna wu wusarila. Ambo ka nge, bu kwe dingi kwa emu, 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 emu. Mwa nge beni ntia ntangu dingamu. Bu bwananga konso kanda na lusolo lwawu. Ambo ka nge bu ko bongela lusolo lwa mu kanda dia ngana, ka bu baka ko. Sala ngolo wabakula lusolo lwe mu kati dia kanda dieno, nge ni lo mwina bubote. Luzingu lwaku ni mo lutomena. Me yaya die kora yenda ku l'Inde, ku Inde. Yano tâ ti, ayi, kuma ku bo lwaka entreprise. Souvent za makanda zena. Société zeko za makanda, zi bitatela za nene, basala voiture, basala mifumba, basala kati bima. Makanda. Bawu, bo tubatâka ti beto mfumu kanda. Wowo neti wasala mukanda wabâ na luzolo lwa bantu. Mu lumputu, bakwitaka ti patriarche. Bu kafwa yandi, yeka ntinda. Bingula bamu bingula, sambila bamu sambila. Bungu, bimvwama kasiri sisa mu kanda. Samu mbote kasiri sisa mu kanda, kanda kasiri tunga. Bubote buna bu bena kumbisa, bakumbisa, ngati bo bata kwiza, bubote buna mpe bwe tatamana mu sala. La majorité des entreprises de famille. Makanda. Bon, ka kanda dia mpila yawu yo tala lutungiri bimvwama bia kinsuni. Ni ba bu taba. Bu bakulu lusansu ni sambila lukwe, sambila bia bena mbula zano bingulaka. Ka lutula mala ko. Kati ka mala lutula. Ambo ka beno tala lusiri titantu mu kati dia kanda. Me bu tusiri bu tata ndebe ka sisa kwaku. Buna bu kasiri tubutila tugambane. Muna na miandi, wuna na miandi, wuna na miandi. Beto na beto, ni nona toka ta nona, ni bubi toka ta monasana. Mena mana bingula tata, ka tala mvita zitalamane. Meni yaya. Mpangi kuna, tata, me tala mvita zitalamane. Wuna ka tata, me tala mvita zitalamane. Tata naka kwikakula. Tata ko naka kwe zakala. Bungu beto na beto ka tutama wisana ko, me ti tata ki kasakala ko, me mpeve ya tata ebwe. Mpeve ya tata, me mvita zitalamane. Bungu tamona sa titantu, mvita zitalamane ha kati dieno. Tata ni ko naka kuzinyaka meni naka ka, beto mpangi na ya tunweni. Tata ni kuyekola nani keka ba. Ka tamana sa luzolo kiwisa kintwari. Bu wo tuta ba beto bole tata mpe, ye? Ni wo. Meni talanda? Mabinda mpaka mabwiri, a mpangi ma yizeti, a yaya, ata ima. Tata mpe ni wo. Bo tatala mutantu wo wutukile kuna takulu nwanisa ka yeka. Yo. Ka beno siri titantu. Bo bu ta hambana tata, bo bu ta kwende kuneke. Mpangi kuneke, yaya kuneke. Kuna yaya kata bula mu mvita, tata wele intervention. Kuna mpangi mpe bula mu mvita. Ka kuna nwana mpe kata nwana, mbo kuna mpe kavutusa. Ah, mvita zilweke, tabeno wuma ka musi, ni ka tuke nwana. Mbo tatala ka bofwa, na kale koteno ku munzo, mbo tatala ka bakwiza tata ko taka maka, ka mwelo, tia koteno, na zaba ka yelo. Ka mielo mieka mia mingi. Tata tia mwelo wa kwe pakala. Ni mu zonza ti mpeve ya bena Kongo ke yisakalala ke yi bela, tala beno bisi Kongo lukondo luzolo ki wisa ki twari. Mpeve bo yisala. Ni mpasi ta ko mono, ta sambila ka bu ta bâ ko. Gonti kayeke na mpeve ko, go base. Luswaswanu lwe wona rista ni kore va na mpeve. Beno ta landa. Ngeta. Muntu ni bikula mu tala nguria tiyala tia sata. Nta nganda na ngundulu ti. Ka bu kata bikula ni bikula, bu kata sa ta tala kufulukiri. Bandit escroc yena. Ka bu kata sa so kata nata tala bu kufulukiri. Bon, mpeve ya nlongo bu lutezela yi. Beno bu luta mona luxe yo ni mpeve ya nlongo. Bu kata bikula yo ni mpeve, kana voiture ya ntalu yo ni mpeve ya nlongo. Ambe lukwe teka bikisi bia bantu sumbiri camion. Ngeta. Lukwe teka bikisi bia bantu yirikiri église ya yinene. Mbaka beno mpeve ya nlongo luta kwe tombi. Alors kwenda kwa mamba kwa wele suma sira ni zandi. Ni zo zi kwe sari salu. Bungu lionso kwa kwe lomba bizo, bebe lomba yandi kwa kwe bia bagana. Naka ba naka sala ba kwizi sala. Wuna Sainte Vierge Marie wiziri ko, e kambe ni yandi. Wo bali wo katukiri. Lemvo, nta wisaneno, ha? Ngeta. Mpeve ya nlongo sentir basaka yo mu nitu. Ka wuna ko to yandi wena mpeve ta me mona nkatu. Me ndi ni bâ na numéro ani, nsele mwe nani, ni kusiri émettre emo. Bo luta ko muna wuna ko za, epoka kasiri pasteur wele bwe kunieka. Emo kwa yena, nsele mwe ye. Numéro kwa zena. Numéro zazingi ku ba Japonais bata za bakila. Maison za ba Japonais. Alors beno ta mona bo yo ni mpeve ya nlongo. Tiari kwa beno. Tiari kwa beno. Bata kutêla sala ngolo nge beno wanakisa mpeve aku nge kuzebi ako. Na kuyirikila biabiansoni, nge mpatarala kwaku koko ale yakake dio mvutu ke sari salu. Kola mwina bo. Eka tata lukana. Mbongo za bata kulumana mu travail na mu be. Tabeno na mayela. Kwa luwiri, eh? Ngeta. Sambila nge beni. Yenda tini masumu. Yenda bena luzolo lwa bantu kata ba. Beto na beno luzolo kaka. Nsungule ka kokele 14, wa bwingi lukaku lawa, 14. Luzolo lwa bantu hata bantu bia lukondo. Luzolo lwa bantu hata bantu bia lukondo. Bo ni sa sambila ku lusambila. Kuna luzolo lwa, kuzolo lwa bantu. Kuzolo lwa bana bantu. Bo ni sa sambila sambila. Ngatu wende sa kuma ngatu wa bakansi. Mu kati dia kanda luzolo naka kuzolo lwa bantu. Wuka mu yeke kanda wele, eh? Kanda. Bungu kuzolo lwa bantu ko mbo mpata mbaka na, ni bana salisa. Hein? Wo bâ na luzolo lwa bantu, nani baka na bimvwama bungu bantu kakwe, eh? Sasa, me nge kuzolo kwa sarisa bantu, ka wena kwa bâ na mipata miamingi. Nga twa sila mensi. Ntiari ta ko me dingiri mpila zazansoni. Lemvweno batata na bamama. Mbandu yeka ya sala. Ntsita zingi zisariri mu nitu, zikotele mu nitu za bantu. Bobu ta mona mpeve ntsita na ntsita zazingi za zibize mu nitu za bantu. Ni wo nta kwe lombela. Wuma nta zolo lomba ko tata Mpungu tutulu seti. Na lomba lokela timeti, lumbu titi ntsita za bantu ka zivundumuka mu nitu. Bitula mbo metula, bisi bizo moni bonga. Muntu na muntu ntsita za zibize nandi za duka mu nitu andi. Muni bon lumbu tie kunota ko lomba, risque zo zani lomba. Bonso baketi bâ mazuzi ka wuka. Ntsita kwa za zibizi duka mu nitu za bantu. Sambu tia nkaka ni bo ka tulombela tio. Mbo ku tazaba, nguria bisambiri, bikwe twarisi luku mu mpeve ya nlongo, na bie disu ku ntialu, kaya. Bakaka kena na ntangu kaka monekena muntu kamusila travail. Mio mina ni butuka kabutuka nani. Butuka kabutuka nani. Kaka kuna mia sarire ku mu bubote ko. Muntu ntsita ntufuna. Kaka tula kati dia bantu, ntsita za réseau za mbi kwa kata tambika. Kata sakumuna ko. Loka kwa kata loka. Bu bâ kati dia bantu tambika rayon za zibote zivukila bantu. Nsangu lumonaka. Bo kwa bulwe wo. Ngwala bu kata zungana, bu kata kwenda, kata pusa, wele tota funda. Bu kata kala ni beno ka beko diki bafwiri. Wo kwa lwe mpeve kata zonza mikayulu, yandi nge lusakumunu bu salu kabaka, makwela kabaka, yandi bata bikula, bata kale baka badiki bafwiri. Bon, ntia nsamu ta bata diki, ta batuma diki, ta batenkesi. Bungu, sita zo za mbi zo ze mu bawu ni zo zitama vunguta. Nsita zo zivungutaka. Bungu tia tibi ka zoloka bubote bwa mpangi'andi ko. Ngeta. Ka we mu luzolo lwa muna ntima, ngwala lusakumunu luta ko kani yandi nsayi yiyokele. Wamana ko mone exercice, lumingu lu lwalwansoni, te kuna kuluwila. Mpangi'aku lwena, ni ba mu kati dia nzo, ni ba mwan'aku, ni ba ka nani. Bwe sobe kumuturiri, mbwa tala ntima'aku nge ka bo bu sa. Ntima mana kreta, ni bu sa kwa ti kuzonzela ko, bana bo nkutana nitu aku. Meri ta landa? Ngeta. Bubote buta mayila mo ka nge ntima wusiri nkesi, bana bo nkutana nitu aku. Ka tala ngwala bwe sa bu kokele nge nsayi yokele ku mutima. Tomo yangalala. Eka bo ndunzi ya bumpungu mu nge mona. Mona nsayi mu bubote bu kokele kwe mpangi'aku. Tâ ti lumbu tia me mpe bu tifwana mpe nsayi mbo yi koka, lumbu ti yandi, tia me mpe lumbu ko tie. Bwe ni lusakumunu kwaku. Lusakumunu lwa nkaka lubaka bo bu ta mona mpangi'aku zengukile mbo lumbu ti mbe kwa zengukile tiko, ka nsayi ku bakuri. Lusakumunu lwa nkaka lubaka. Ka bo mpangi'aku bu kabakiri nge ni kweta ta kweta ni fwema ta fwema. Muyasu wa nkaka wubaka. Ku ta zaba ko. Sasumuna ko mbuta muntu. Ngeta, bambuta banengo, bolimbisa biso. Biso tosepeli mingi na mokolo ya lelo oyo mpenza eza lomingo na biso. Eza mokolo moko ya motuya mpo na biso, ena Kongo. Kasi mpo na mokolo ya lelo, tokolobela nde tobandi na bolingo. Bolingo na kati ya mabota. Lelo bobotami leki na bayaya, boyokanaka te. Tata akufi, boza na bitumba, bozobundisama epai ya milimo mabe. Bozobelela, bino nyonso bozobelela tata na bino lokola biso ndenge tobelelaka baye oyo batika biso. Sikoyo tata akoya kosalisa nani, akosunga nani? Bino moko bozoyokana te. Kasi esengeli boyokana na kati ya libota, ntango bozobelela to boza na mikakatano, ekosala ti ye ayaka, aya kosunga bino, aya kosalisa bino. Eza ni lokola makambo oyo ezoleka na kati na mboka na biso Congo. Tolingani te, mais kasi tozosambela mpo na mpasi esila. Mpo na esila ekozala mpasi. Esengeli bolingo ezala nani liboso. Bapesi biso ndakisa lokola ndenge na mboka Inde, lokola mfumu alobi, aza na yaya akendaka na mabele wana, mabele ya Inde. Kuna okomona ba société ebele eza kuna, eza kaka ba société ya libota moko. Omoni libota oyo, moto oyo aza na mbongo ebele, asali société, asungi famille mobimba. Ye ntango akokufa, bango babanda kobelela ye. Ntango bazosambela, bazobenga molimo na ye, ayaka na kati na bango, mpo ye asalelaka bolamu. Eni wana bomonaka ba société wana, bango tout ekosunga ba famille, ezosunga libota. Mais kasi yo, okabaka te, olingi baninga te, mais ozosenga bomengo. Bomengo wana sikoyo okosalisa banani? Okosunga banani? Kasi mpenza eza makambo oyo ekosalama na kati na biso, mais kasi tosala makasi ya kotikaka mayemi wana. Bolingo esengeli ezala na kati na biso, mpo na mpe Tata Mokeli mpe akitisela biso oyo esengeli. Bambuta banengwa, balobeli biso losambo, biso balobi te moto nani asambeli te. Tokangami mingi na milimo ya mabe. Lelo tozomona, okomona mokambi ya église aza na mituka, aza na mbongo, mais ntango mosusu bizaleli na ye ya malamu te. Ntango mosusu ateki mikuwa ya bato mpo na atonga église ya monene. Ntango mosusu ake kozwa, ake kosomba mwa numéro mpo na asala makambo ya ba gris-gris wana. Bino bozomona ti wana ni nguya, wana ni Molimo Santu. Bambuta banengwa. Kasi Molimo Santu tokotala yango na kati ya bizaleli. Wana eza kaka oyo mpenza ya kimoto kaka. Mais kasi na bizaleli ni kuna tokoyeba Molimo Santu ya solo. Oyo mfumu alobi lelo awa tozomona moto azosakola. Mais yo azosakola, yo okokanisa ke kosakola azosakola wana eza mpenza molimo malamu to molimo ya Tata Mokeli ezosala ti ye asakola. Nzoka nde molimo mabe. Molimo ya sirène kaka. Yo mpe, to bino mpe, bandimi, bozosala elikya. Mwana alobi, tokomeka nani losambo oyo mpenza ekosala ti tokosambela kaka mpo na milimo ya mabe ebima na banzoto ya bato. Po mpenza tokangami, ebele tokangami na milimo ya mabe. Lelo, moninga azwi. Mais yo na motema, ozoyoka motema likunya. Yeba ti oza mpenza na mwa eloko ya mabe na kati na yo. Molimo mabe eza na kati na yo. Soki okomonaka bilembo ya ndenge wana, sambela makasi. Ndeko soki azwi, zala na esengo. Tokomona bato mosusu, abotama ndenge wana, nguya wana, abotama na nguya wana. Mais ye sikoyo amema yango na ndenge ya mabe, na misala ya mabe. Soki aza na kati ya bato, ye ole atinda nguya ya malamu, ye azotinda nguya mabe na kati ya bato. Azosambela kaka mpo na baninga, mpasi eyela bango. Bato ya ndenge wana, molimo mabe kaka ezotinda ye makambo wana. Mais kasi, oyo balobi na biso te, lomingo ya lelo, tosala nani mwa exercice wana. Likambo moninga azwi eloko, to alokoti mwa pata na ye, yo na motema na yo, zala na esengo. Soki oza na esengo te, banga nzoto na yo. Sala makasi na kati ya losambo. Po mpenza wana eza bilembo ekolakisa ti yo mpenza oza mosambeli ya solo, Molimo Santu eza na kati na yo, to molimo ya mabe eza na kati na yo. Bambuta banengwa, tosambela na motema moko, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Ingeta, batata na mama, bu tusiri sete no kwa. Sumba ti kwa bus. Chauffeur bonga mpangi aku mwana nkazi. Contrôleur mpangi aku mwana nkazi. Te kuna ku wila ngonda, du 1er jusqu'au 30. Ngo tala recette. Wele mpangi, mwana nkazi, bamona nsayi, ta nakisa yaya, ngwa nkazi mukanda ngati ta babu, bote ta dukisa camion ya kaka, ngati bakaka mpe babonga, kanda dia naka kani, laba kamana laba na bisengo teka na pneu de réserve na roue. Bia yaya kwa bi. Bia ngwa nkazi kwa bi. Mboko chauffeur wo kwizi sa bunsungu, ngwa nkazi, ku kata sa na chauffeur tukire kune, kata ti, oh, ambe kambe nga bu ta sa bo, te ta sa recette. Oh, kani. Mbongo ti bakiri ta kabana. Yandi tukire kune ke ti kwizi saka muvuzi wa mpila yo, nge kwe musi kanda, ni nge ta tuma mayela ma mabi ko yandi. Wiziri mu kwiza. Allez, pourquoi camion yi yibwiri. Allez, kabaka vutu ba, o yaya ngana mwatu. O ngwa nkazi, eka camion la bwisa, o ntima wa bi we nani. Bubu nga bu ta simba, bana bu ta sa activité mu kati dia, bu ta bana activité. Musi kanda tina wu kata wa, tina, ntiaka kubwisa. Bu sisila boutique, ku kutula inventaire bu yikwiza, wo, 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 wo. Allez, wele vutu ku semena ka ntia bima, wafwa. Wa maba, yo tia mpeve ne ni sala kati dia bantu, ba mpila ya wuyo, mu kanda lo ngati la vuka. Tina wu kata tina activité kwa tula musi kanda. Ka ba batata ku boma kata makaka, société za zinene kanda na kanda kwa die munu. Main d'œuvre mana manga bele bonga ba makanda ba kaka yizeno. Ba beni mu kanda. Bon, ta sambe kal, balendi lembana mu kati dia kanda dia mpila babansoni, sala basala. E société bwele mu kwendela kuma ntwala. Bungu bia bia kuna mbula zawu, ni mwa kati mo bena. Hein? Ingeta, bambuta banengwa, makambo oyo tokoma komona biso bayindo. Lelo, somba motuka, bus, tia ata mwana kana to leki na yo. Okomona, akoluka, bakosala le tout, bakweyisa yo. Mbongo babanda kolia. Oke kozwa mopaya, oye kotia na kati, basala na ye elongo. Okomona yo moto ya libota, mwana kana to leki, ni ye moto akoloba lisusu epai ya mopaya, tolia mbongo oyo, oyo totia na poche. Mais suka-suka, soki bombongo ekweyi, akoya kolela lisusu epai na yo. Tokoma kobanga bato ya libota ya moko mpenza bazala na kati ya makambo na biso ya mbongo. Tokoma na bomo. Mpo na nini akokweyisa yo? Lobi lobi, akoyaka kaka lisusu kosenga yo. E soki opesi eloko te, okomi moto mabe. Ndoki. Ntango mosusu, ofongoli mwa boutique, otie wana ye atekaka. Soki ekomi mokolo, botala oyo ekoti, nini tozwi, ekomi ngambo. Akoluka lisusu alakela yo mabe, mpo na yo okufa, ye atikala na bomengo wana. Tokoma kobanga bato ya mabota na biso, tosala na bango elongo. Mpenza mabe ekoteli biso. Mais kasi ni oyo balobi, na bamboka bapaya, okomona société wana, eza kaka bango na bango na kati ya libota. Mbongo wana ezozonga na kati ya libota. Bango na kati ya libota na bango, bakolemba kobongisa likambo nini? Ata likambo ya ndenge na ndenge ekokweya, bango bakoyeba ndenge ya kobongisa. Elima na bango, oyo ya kati ya libota na bango, bakozala penepene na bango. Bakoya kosunga bango mikolo nyonso, bambuta banengwa. Bolingo wana esengeli tozala na yango, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Matondo. Bika ngati tata vo mama wena nsangu zidelakane, songa ayuti. Andi uzi katambuli tari kintwari. Abo ta ko mboka sene mabanza ma kuturi, zulu kumuturi, siri mu mbazi. Tokomi na ntango ya basango, peut-être yana motu, wana sango oyo etali biso nyonso na kati ya lingomba, kozala ndoto, kozala oyo Molimo alakisi yo, oyoki na koyoka, to eyeli yo na makanisi, kasi etali biso nyonso. Wana okobimisa yango. Soki eza kaka basango ya yo moko, okobomba ntango tosilisa wana, omoni mfumu. Bambuta banengwa, tsilelele. Tondele. Nsangu mu kati wa mu. Ndiena tisonga ntete, ndiena mama Vumbukulula nkumbu. Musi Mbembe mwana Kwimba. Ntekolo Mpanzu, ntekolo Kwimba, mu kimbangi vo ntolo sulu ya kumi dia mina. Nsangu tutambuli ki, nsonsa bibwiri ha hata bonso. Nati muzingu beleke ha hata. Donc, bantu ka babela vutu kwe yende ko. Ka beto bu tubele ku nzo, tuzietele ku bitini entre ciment, mbimi wo kati na kati wo. Ka bu tuzietele tuka, twe mona tifulu, ka tukotele kuna tifulu kuna. Ka bu tukotele kuna tubele même, beto ba 10 comme ça, hein. Ka tieka na ti bu tusaka tilokela tia yaya Vita Kimpa. Kani tiloka tubela ka mu mivwatu ku mu civil kwa tubele. Ka batele ke buna ka muntu kalendi kaduka ku hata ko. Kalendi kaduka me mu balabala ko. Ka meno ndukiri. Nziele kuna bitini kuna, ka tusiri ziku dia yaya Vita. Kani zungana lukongolo tubele saka, ka mikunga mia yaya Vita tubele tangaka. Tubele sa misibu, tubele sa misibu, tubele tangaka mikunga mia yaya Vita Kimpa. Après ntangu zibele ko me nzi kotaka mu mpeve, nkotele mu mpeve. Après nsiri me kaka. Après ni mama mosi beleke lweti muvwatu, mais bleu ciel. Jean, nati jean yibele ya bleu ciel robe. Yandi ani ni kizunganaka. Ka mu kuna ku tubeleke, e yini rail, e buna ke zwe dibele. Ka yika na ku bitini bia mu nwangana. E buna zwe. Mama yina bu kasi zungana, we. Metele mene ngana kwa mbele. Ka yika, ka tubela vutu zungana na mu mubundu ko. Wo kwa bakiri ngolo, wizisa ziku dio wele kwandi. Wo bakiri ngolo, wizisa ziku dio wele. Buna beta réveil tusaka bu yisiri sonner, bitini buna ni wo bikabakane batata na bamama. Tileno lemvo zo ni nza. Tutondele. Mama. Musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Kwimba, mutekolo Mpanzu, kimbangi ya kumi dia mina. Eka nsangu ntambuli ki ku malo. Kani ku tifulu ku tubele kwizaka, tukotele. Kani mama Mitsuba ta kota, bu kata kota. Na mama mosi bakotele, mama bu kata kutula kwa ye wowo. Bika mu mpeve. Mama yo ni bu kata ta. Ambo ka ntia fasulu ta yirikila mavanga ma faso bubu bu ta wuma ha mpeve ya nswa ye haha. Ka beno bifu bieno ka luta bia bika ko. Makati meno buna bula kangama mu bifu bia bibi. Bubu ni zaba, kazaba tima tia kumi dia mina, twe kasadila. Kuna nsangu za ngoni wo zisukini batata na mama nti. Banlongo tukubamane. Ngeta. Bukasa nti muna fioti mu bongora zulu la. bakaka. Ngeta, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Sango euti epai ya bamama, ya liboso, mama Mvumbukulu. Ye azwi sango, kasi na bandoto wana, kasi ezalaki lokola mwa tengu-tengu na kati ya mboka. Mais kasi bato bala kobima te. Mais esika moko, mboka moko babengaka Simon, kuna bato bala kosambela. Mama asali makasi, abimi, ti akomi kuna. Tozalaka na lokola kilongo oyo biso tosalaka awa mpona ya Vita Kimpa. Tosalaka neti moto boye, bamama bavandaka na kati, kasi na kati wana bakotia bibonga misato, bavandi wana, bakomi kosambela, na nsima batelemi, bakomi kotourner wana. Kuna mpe bala kosambela ndenge wana. Bala kotourner wana, bazosambela mpe ndenge wana. Ti ekomi moto na moto oyo akotelema, akoti na molimo, atelemi, atourner wana, ake kovanda. Mosusu oyo akotelema, atourner wana, ake kovanda. Mama mpe atelemi, akomi kotourner wana, akomi kotourner. Na nsima, mama mosusu mpe alandi ye, ye na kati ya bilamba, alataki bilamba ya bleu. Bakomi kotourner wana, bakomi kotourner wana, bakomi kotourner wana, ti kovanda oyo bavandi mpe, sango mpe esuki wana. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Banlongo, tukumamane. Ngeta. Mpila yi tusambililaka, tazabeno sambila, kani nti. Bikolo bonso bitaka ti, cardinal bundu ko tukwe tula ko, kika mpasi, machine matula ku la gare kani. Nsamu ni nsamu wulanda, bindamane mu zaba wo. Buma ni buma busa, bindamane mu bakula bo. Busa busa ka bwabu, butia. Mbuta buri tanganga ntarila mbevo nge beni. Bo bu tabelesa mbevo, banama, yela. Tala kani nge wuta banza yandi kuzi ku niakisa muntu, kansi ni ku honda muntu. Nge beni wamana ba vigilant, de nwana mbevo aku. Telesi ka bu, ba. Ka nge bungu ni ali zebi salu, kansi nimba kata ku mu, nimba. Nimba, nge kuta zaba. Tiesa meso. Ntiangu bata mata, kimpeve ki batulongese, na ki batulongesa, tia yana kwa, tiena. Nguria kimpeve kia makerika, katambulaka mavanga mama, diko. Bo buta ba mpeve makerika buta yasa mu tieno mu 7h30. Mu 7h32 minutes, mikayulu mia nge mibwiri. Yo ni mpeve ya nlongo ya makerika. Buta yasa kwa zebi ti yasa yase, nitu aku zaba yifweti zaba tima tikobokele mu kati diaku. Ka nge buta tuta kwenda kuta bakula kani tima ko, bana bunkuta, na mpeve aku. Ka yina nguria yawu. Bungu mpeve mwana ba nsimba. Ni bu kwenda kuma kuta mona kuta kwa ko. Ka bungu die ko, nitu zaba yiku zaba, nitu nsuki za lo mu yirimuka, nitu mena yiku mena, zaba ta zaba bungu die ko. Mbo ka bungu di tata ni bwe. Nge ni ndolo ka woka dia. Ni sa ti ntita za mbi ze ko. Kansi mavanga me kwa bo ka ma kwa bo. Ka nge bitembo ebi biabiansoni mu nitu aku biyokelaka. Me malanda na mana ningana mvita ngolo yi. Ye ntulu ni bunda. Na mana ningana mvita ngolo yi. Tazaba ti bitini tuka tula. Nga bitembo mbi ta ntika ntambula ko. Bansaka na ofele, jamais. Mbo yandi nani? Me nani? Me ta landa? Ngeta. Tala nguria makerika ni sambila. Me yandi wena mwa nkundu ni yandi ta kwizi kuningisa. Bon, wisane ta wisane tie. Me mura buntiri bwabu. Allez, ni basa kwa ti. Mbuta muntu telamana kwandi kuneke tata Bikumu, mbasa kele zengesa après kutome. Après me kata gwinda binkanda meni zina zeka zilaka. Hein? Eka me ka mu mpeve ni bo tukwe bwana. Mu mpeve ni bo tukwe bwana, mwa petit fita kusakanana. Nge ni mo kata kudira. Uko mama sima ko yaka mpe. Bakusa bikubi kako. Bakusa protéger. Vunguta fweti vunguta. Ndoki yo mpe kata ti adversaire ya mbakiri ka tapari mpe de nani. Yandi ndiri ka mpembo ka kunata mpe. Nuta landa? Ngeta. Na bunkuta mpe ka mpembo ka kwizi kumbonga mpimpa. Ni mu dieka ka mpe mpimpa makaduka. Bila fweti bila. Kana lubeka na bunkuta. Bungu balulongese lusambulu lwa bunkuta lwa bandoki. Ngatu lule lwe ni balusilaka travail ntangu zazansoni. Balulongesa karaté za kimpeve, lwa nwana beno beni. Baluzenga kamo za kimpeve, lwa nwana beno beni. Bo bu tabile mu, be ku kwenda kwa mboto, mu mpimpa pesaka, tala bandoki. Bakuta balemba, balimbisa biso. Biso awa, mpenza ndenge mfumu alobaka yango, eza mpenza esika oyo toyaka koyekola. Eza ndako ya koyekola mpo na biso mpe tozala makasi na kati ya losambo, bambuta banengwa. Mpo lelo, losambo oyo balakisa biso eza mpenza wana te. Eza mpenza wana te. Mais kasi moto mosambeli esengeli nde ozalaka mikolo nyonso, esengeli ozalaka na makasi ya losambo. Ndenge biso tolobaka, omemi moto to malade epai ya monganga. Ntango monganga azosala, yo mpe esengeli mpe otala, otia miso. Po ntango mosusu ozokanisa ti ni ye moto akosunga yo, to ni ye moto akosunga moto ya bokono wana, nzokande ni ye moto akoboma ye. Esengeli otala, ofongola miso. Na molimo mpe ezalaka ndenge wana. Oyo mfumu alobi. Omoni biso makambo oyo mosusu eyakaka. Lelo, ndenge mfumu alobi, mbuta moko atelemaki wana. Lelo soki ake kokata banzoloko ya makasi, ayi, akomi kobola Mfumu Malanda, wana ekozala lokola trucage mpenza. Wana ekozala trucage. Moto oyo asambelaka, mwa ndoki akoki koya koningisa ye kaka boye te. Aya koningisa yo kaka boye, oza mosambeli ya solo te. Oyo lokola ndenge mfumu alobi te, ye abundaka tolo te. Ye soki omoni ke akomi koningana, yeba ke bitumba eza mpenza makasi. Ye toyebi mpe ndenge wana. Mais kasi na mwa bitumba ya moke moke boye ya molimo, yo oningana te. Esengeli ndoki ayeba te. Ah! Nali moto to nalinga nalia ye, mais aza mpenza makasi. Tosala ba karaté ya molimo. Tii na butu, ozobunda. Po biso nini, balakisa biso losambo ya komonaka kaka bandoki. Mpo na baliaka biso mbongo. Te, wana ndoki azosala ndenge wana. Yaka tosala travail, balie yo mbongo. Te, yo moko, zala makasi na kati ya losambo, oza na Molimo Santu na kati na yo, zala makasi, e ndoki ye moko akokima, e bakolia yo lisusu mbongo te. Wana, ndenge omoni ke mfumu atelemi wana, zala na makasi, zala karateka ya molimo, tii na butu, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Eka matondo mingi batata na bamama. Ni muzolo te bu ti, bunkuta bu batutula ngati batubakaka, hein? Ngeta. Takatuleno bunkuta. Wuta mona bio bita tsatsana mu kati dia nzo kuya mandi. Teti, ame nzo me mvwiri ya nge nani wiziri. Tala ko me wiziri koti yizila mu ti dzunu, nzo ya me. Tala ti mutantu, enda kwaku. Nge na me ka tuna buma ko. Wutela wo. Zonza kwa. Bo muna, zimba maboko, ba. Bu tusungirila kati, bu ni vulu zonzela bantu, ni bo nga tufwanikisa. Nsungula kenko dia luzolo lwa bantu kata. Bantu. Tazaba mu tinaka masumu. Tazaba mu bonga bifu bia bibote bia mu ngwala. Mbongi yi mbo no mona, bungu di basaka ti ntsita za mbi za kotaka za vundumuka, tia ntanga zaka ntaka bikeno. Bungu yena mbongi. Muntu ni muntu kwiza. Ka mu nzo zeno ka lutambulaka ntsita za mbi za kotaka. Mele ta we? Ngeta. Me ka mu ni tambula ntsita za mbi za kotaka, bungu salu tia meni tia wutu. Ntsita yo fweti kota ngati kizi kalanda kumira mina. Mo tala kakotela ko ni kwa ko bakila kumira mina. Kiza kasakana, katoko sakana kwandi, tumukeni ntangu ke sakane. Nana ntela kati ni bâ mvula 10, 10 ans. Bu tukuhana ntangu enda toko sakana. Kaka na beka tâ ti, bon, ni mvutu ya nge tuka hana, ni hana wakazabila. Ni wo batêle kati mama mosi zi kota kaka beno ta kwiza bu, bu, bu. Ni tio nzeka ta kwe sungama. Tiandi lutêle kati exercice yeko nta tusa. Ka muntu wa kutala mpanani, nge beni, nge beni ntita zaku nwana nazo. Si bu kwa kwenda ka nge beni, nge beni wuka nwana na ntita zaku. Yi ni ntangu, tweba se discipline. Bungu tuka tatala, bala ba bima bia vunguta kwingi bita vunguta. Vunguta, bumpungu ni kanga bata zolo vutu bwa, kanga bata zolo zibuka. Ni mayela mpe tuka tala te. Nguria nsamu no ka bata tudila, ta tukangila diki. Kumira mina ni wo bata bia nwanisina. Kaka bu baka ngolo kwa bata yika. Ngolo kwa bata yika. Mais bia banwana mvita zo ze mani ni banani ni beno. Tala beno ntita zo ka lutambula zo. Peleko mu kati za baluwiri mana za kuma, bawu ni bavutusa. Bavutu lenda. Ka lutambula kani ntita za biza kota mu kati. Bu kakwiza ko, shh, zakala wo. Mu hana discipline. Ka wiri? Mu hana discipline, kasungama. Bu kakala wo kazaba ti kuma ka beni lumbu tia kaka vutwa karila. Me nzolo beni lwa batika. Bu kutuzaba ka bu tuka diatila kani bu tuka sila. Mettez de l'ordre dans ma maison. Taseno bunsungu mu kati tifulu tiandi. Ordre mu nzo andi ni nani? Ni nitu waku na ntima. Beta landa? Tula ordre mu kati dia mutima aku. Ku cabinet wele bonso beto ku ka tuna na mamba ko. Kâ nge, kutina ni nsoni. Wungama, wungama ko. Tata ngani no mamba me ko ni kota. Me awu nsiri diarrhée mana yoka, lemvo na me diarrhée nani munu kwenda. Nsiri kulutêla me diarrhée nani. Munu yoka mulu kuntala. Kani, na bunene mu binkuti, na bunzele kwa, nzele sungama kwa. Bwa bu zebi ti mamba balosa koko, lomba mamba. Kâ nge mbo vialu kwa bazaba, nge bele ko sisisa tuvi kwa ko. Akana siri bo ka bita kutêla ko kumbanene kwa ko wawu. Vanga dio nge wulera yirika tina ta, tina, ka buna bunsungu ko. Lumbu kuyirika nguria musamu, hana tekelaka, bitala nguria mukuta tuvi. Tiya, tiya. Eka bungu mavanga ngeni moko yiriki. Eka mini kwa. Nge ku salu bu saka mpana ko lumbu musamu kuyirika ku salu kuzaba ko ka bo yela mo. Yembarele, mu ka mbi tia misambele yokele, ka mfumu me bo se batêla, ma nge tia samu toko yirika. Nge bu ta kwiza kwa tuti, mi wayirika nge mpana ku bo kamona. Mais nge badelakasa, allez nge mbo wo mwisi mpana za naku, mpasi. Bayabula. Yena se bunsu. Kwa wiri? Ngeta. Sunga meni. Bubote ni bubote kwa bubi ni bubi kwa. Mais we nani? Tatunga muri. Wuna bele ku Pointe-Noire. Eti ni tifulu. Ebo bala sombe. Ka bala sombele bana, lupangu lo mpe, lwali me wila kwa lu. Timpumbulu tio tia en face, wo kuta ko se buna. Ka mbo ka tata ni niani wamana teka. Bala sombele ne bayatiri nzo kuna. Ntoto miela mawila kwa, ka bala sombele bayatiri nzo. Ka mia wila ko kusika siri sisa. Ni nuburi kwa bala, kukote kudukire ko. Sa. Baba sumbiri musumba batungi, nani batungi ya. Aninga, abo bana batungire ko bala sombele. Abo bala sombele, bo beko, ntia compagnie basala. Ntia, nkari ntia kuma batelaka yo. Antia mipata badilaka, antia nationalité ze nawu. Mbo nta bayule, ntia nationalité ze nawu. Bawu mbongo zi badilaka, ntia mipata badilaka bawu. Bo balendele, basumbiri kuma ko batungiri nati, fulu pusa ta ko pusa. Mbo ka beno lusambilaka ku bo luta lemana, na musa bonso bu ta sa bawu. Compagnie zi basala bawu ni zi lusalaka mpe. Ku batelaka nkari, nkari, zandu batela nkari, ni lutelaka beno mpe. Mbo ka bawu, bo balendela mwirika musamu kwenda ku mantwala beno, beto na beno tuna mbo lenda. Ka tuna ndi kari siki, nzonzi kuma, ha? Me ka ni salaka ko, me ni tambulaka ko. Beno ta we? Ngeta. Nzi ba kwa ti nkuti ti mosi kwa ti nani, sukula tinti sangura pasa ni, pasa bu ni duka taba zaba ti muntu dukiri wo. Ngeta. Ka ni tambula défaite ko. Kani. Bungu bu ta sa bo lukumu lwa tata Mampungu. Ka lutambulila kandi me bu nsiri bu. Dikota 1000 francs, 1000 francs, me bu nsiri bu. Ndoko mu yasu tata mo kuti ta. Ka lutambulila kandi bu. Tata Mampungu, kota soze ko. Ngana, lenga. Mu ba mukanda. Nuku ba kuma ni, kuma. Ka wa ka kota soze ko. Me bu nsiri bu. Ka bu katula ne bière tatu wele za sumba. Ka bu kutula mia bunsiri bakudila mvutu ku salle. Bakudila mvutu mu kari. Bu luti lokela bwa luta mona. Ngeta. Tavumbukeno. Kuna na tima ko, kuna na tima ko. Tse naku, tse naku, sa bunsungu. Bambo basaka bunsungu, bo basaka. Dibundu dimosi lusalu, ntangu zakaka nge na yandi, nge possibilité ye zingi. Kâ yandi saka bunsungu, mu mpasi kwa mpe ka bakilaka, bunsungu bwa kata sa. Kâ nge, lemba ni bu ta sa buna bu ta sa mpangi aku. Ntima ngolo me mpila ya wuyo. Takatukeno mu kitezo. Bo bakabaka, luzolo ka basima. Wamana vulu kwa banziri kwa. Mene na mana hana cotisation. Yandi diri mbongo zo zingene me cotisation. Ndo kwandi bakiri yo. Bungu mene bu ntata ti mpata mi tuta me tanga ti bayirika musamu ewu. Kâ yandi mpata ni mbongele diri. Kena mvuka ko baka nzo tala yezi ko bayeni bwabu. Tala binkari si ko babwe bisa bi ko mbese biakaka ni bwabu. Mpata me ngana kadie kune gule mia futila ye kaneke. Bu ta ti mbangi têla tio moma kedika. Bwa yirika, tambula bwa yirika, ku yirika, bu kwa kala kwa ku mankulu ma nsoni ku bandi disu ku nsalu, kaya. Bo batofoka, batofokela. Kâ beno bayirika kwa me beno nsatu za beno zele maka, me beno ka luzolo kwa yirika, nsatu za ba mpana zene. Nsama kwa ma bantu mpila ya wu. Bu tâka tu loka tu kanaka. Yaka bunsuka luna ba ko nsama tu saka bunsuka. Bu tala bunsungu bunene kana mona ko ti, ba nge lumbu ti kaba, mana zonzela, bantu bena bwimi. Nge mpasi mona. Kâ tala mpasi ta mona seka bwimi bwena ku, tia katuka mu bwimi bo. Ka kuna solution yakaka ko. Wa bungungu bakwe teke, tala nge na ku ngungu, mama na mpasi. Kâ tala ngungu, tia bika bungungu, nga tala mavutu kota mu mulonga mu. Tabeno bantu, tabeno nguria bisambi. Mpeve ya nlongo ya dikita me ngo wona. Kwa luwiri ya? Ngeta. Me wona ni tata Mampunga baka soldat za nsiki siki. Wo nul n'est parfait sur terre. Me nzola baba parfait. Na ba parfaite. Ngeta. Nde ne nuki nsunga za zibote. Matondo. Me tala nde. Ngeta. Ngeta, mbuta banengo, bolimbisa biso. Matondo. Kaka balobi na biso ete lelo biso lokola awa mbongela kwa tia zinga na nda tiema. Tosala makasi na oyo na komela minga tozobenga bolingo na kovanda elongo. Tosalela mpenza bilembo mibale wana, eza mpenza malamu. E tosala makasi ya kobenganaka milimo mabe na kati ya banzoto na biso. Lokola sango oyo ebimaki epai ya mama Milandu, moto akwei molimo, kasi liloba eza kaka te ndenge nini milimo mabe ekoti awa. Mwana mfumu alobi te, mais milimo mabe wana esengeli tobengana yango. Banani bakobengana yango? Eza nde ni biso. Na kati ya mitema na biso, esengeli nde tobengana nani mabe. Tobengana nani mabe na kati ya bizaleli maye oyo ekoyela yo makanisi ya mabe. Tobunda bitumba wana mpo na milimo wana ya mabe ekima yango moko. Tondimaka te na kati ya bandako na biso milimo mabe ekotelaka biso. Oyoki mwa makelele, ganga. Ganga, sambela. Ah, oyo ndako na nga. Soki oye komona nga, yaka na motema malamu. Nayambi yo mpe na boboto nyonso. Mais soki oye mpo na kosala mabe, nayebi yo te, zonga. Tolengaka te, bambuta banengwa. Tosala makasi mpo na kobenganaka milimo mabe wana, mpo na Molimo Santu ezala na kati na biso. Balingi kolobela na biso lisusu na kati ya bolingo kaka, kokaba. Mfumu alaki na Pointe-Noire, kuna mosala monene esalamaki, toza na mbuta kuna aleki kimokisi. Mais kasi, esika wana, bamapango eza wana, boye mpe, baninga ba assemblée mpe basombaka lopango pembeni na zimba na biso. Mais bango, bawumeli te, batongi église monene. Mfumu atuni, ah, mais oyo banani batongi ti ba assemblée? Est-ce que ba assemblée yango baza ba étrangers to kaka biso moko, ba biso moko ba Congolais? Bango sikoyo basalaka na ba société nini? Kaka oyo bino mpe bosalaka? Batekaka na bazando nini? Kaka bazando oyo bino mpe botekaka? Mais mpo na nini bango bazokoka makambo wana, mais biso tozokoka yango te? Eza kaka bolingo ya kokaba. Tobanda kokaba. Okomona cotisation ozokoka kopesa te, mais kasi Na butu, okoki komela masanga, trois bières mpe omeli. Eza mpenza malamu te. Eza malamu te. Mais kasi, soki okokaka wana te, banda kosala yango. Po okoyaka, basambela, babondela mpo na yo, babondeli. Ntango okobima kuna, ozozwa mbongo, okomi kosala makambo na yo ya kilikili. Ni wana tokomona te mpenza yo okozwa losako te. Okozwa losako ata moke te. Po yo oza na motema ya kokaba te. Kasi tobanda kokaba. Po oyo mpe bakabaka, basalaka kaka bolingo. Basalaka kaka bolingo. Ntango mosusu, yo ozwaka ebele koleka bango. Mais lokola bango bamemaka yango na kati ya motema na bango, ni wana basalaka ti baza na bolingo na koyeba kovanda elongo, ni wana esalaka te bango mpe bakabaka. Yo ozaka wana komonaka mabe te. Bambuta banengwa, tosala makasi. Nyonso wana eza milimo mabe ekangama na kati na biso, kasi tobengana yango mpo na Molimo Santu ezala na kati na biso. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Eta musukani muzolo tebu. Ngwala bu kata bela, luzolo lwa bantu, vilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, ulembo, ka ngwala kata bâ mu mpasi kani tala ka luta kumutala. Kani disu lwa mpamba ka luta kwenda ntiesa ko. Me samu na wirika. Mwana wa tata Malonga, weleke. Aweke. Tata Malonga, me zo na wirika mazono bu kazina toko ti mwana basa kumuna kani bona bona bo, meme na zaba kwa. Wana ta nkumbu zole. Mwana, mama yi babuti na tata Malonga. Bate kuta, mbo ni basa ti kabo kabo, mbo mwana wa batoko kusi tala kwa. Toko tso buti kwa batoko tala. Badinga babatisela wa kuna. Mpembe no kabana na mpemba ko. Mama kati kati lubundu na mpelo kena tuka ku kaye butila. Ni défilé beri saka ti dukiri mwana ti bamusi ni diata bata diata. Buna bo, bata mwana ti, kuna, ku bena nzeke bena luzolo kampe bote batisila mwana, kuna. Beno tuna kata tuna ka lusaka kani, tima ko ngwala ka ba mu mpasi ka luta mu bakisa ko. Kata, kani disu dia mpamba ka luta ko musenga ko. Mbo ka buna luzolo lwa bantu kata bantu ni kidio. Bi lutangunaka mu minwa mieno. Ngwala wuna mala lumingu lwa nkaka kani muntu kata ko kumu tala ko. Meno tata Malonga mazono tomo tâ ti, ame beno mona nziri monaka mpe, na mwa mpemba wo. Bungu, ni yôka beri yôka, wu yôkele, wu kuvutulu kwiza, yo kuli sa matu wuni, ni défilé bata sa, mu kotala ngwala kotele kulu, wu, pitalo. Beto kola mosi ko tarala kuna, manisi. Nsangu lubaka zo, vous êtes trop gonflés. Katukeno bi mu bitezo mama. Kumina mina muri tomo lugunda nguria, nguria samu ta kulutêla. Muri tomo lugunda nguria bisi ko ti, kala bwire ti beko. Ka lutangu muna tima ti lulembo sarila. Tata ti bungu beno banzaka nsakani bo lukwe sa seke, lukwe sakaneke sambila, yaku beno lukwe seke bu, na lusambila ngo mpe, nsi lukunsaka. On va frapper. Ngati la bana buzitu bwa lusambulu, wubikeno mu sambila. Bungu sambila kani baka na ntima wa mu mbote. Mais beno ta sambila ntima ni bubi kwa bata yeka mangolo. Luzolo lwa bantu kata bantu bia mweka. Ngwala bu kata kwamusa, zaba ti ngwala kwamusa kata kwamusa. Me bwa nziri sarilaka. Zunga nziri kwa zunga na mu nzo za bantu. Me muganga nzakana na kutuzunga na mu nzo za bantu. Tio salu tieka tia beno. Ka bu ntata talaka nta tia mona ko. Ka nta tia mona ko. Ni beno fweti sala. Même me kwa na mana bena sa me nta kulu twasa kambo mene me. Loka mu ndeko na ndeko. Bon, nsama kwa ma bantu mpila ya wuyu. Intérêt za beno beno kwa lukwe landi. Ka luzolo lwa bantu kata bantu. Toseni maye. Sami tata kuma mitatu ke ya kalubani sakasa. Me kuma mbele. E kuma mpe tukina. Sami tata kuma mitatu ka, sena mayela meno. Nsaka za wuli. Nsaka za suki. Bungu tiaka bata kutu tiaka banga mambi. Ambo bene be ta tuma ka beto ta viluka, ambo bene be nsi lu ta toko sa. Nsa wuma lwene lu ta tuma beto ta viluka. Mu lumputu, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nsungu ngeri ni setu ko batikila. Meno nzololo ta songele bunsungu bwa kumiri, ha? Ni na bungu na mana tala ku bantu, ta kola tala ku beno ka bu bâ ko, mo ni vutu kota. Kani vutu tala dingila ku beno, ku dila dingila ku baba lumbu nani. Ni mo nzeka vutu zeka. Kani bana, kani dinga 500 000 ko mu zeta ko. Sacrifice kwa nsa malu kani kwe. Nzila kana ko bawu. Mboko mula zaba kani luyoka. Tuna ka bo lu kavutusi. Ambe yengeza bata ko kulu yengezi. Kani, lembo ya lembo. Luyila mwana wa beta, koka, lubasa kanka, lubasa yoka kani. Nza ntama bazingomona bantu, bitezo bila batusa, malembe, malembe ta kwenda nasi. Ka wata luyengeza malembe, malembe, kakana ta kakana wuna la tunanana. Nta soba misoba, tiya nguria lemba tuka lemba. Bu kwe swamuna mu mamba, tunamisi mamba tiya. Ntoto bu ta diata mvula bu zibulu mukaka luza, mula taka luku tuka swamuna. Na bimbevo mpe biyola bimana kulu, biyola mula zaba ka luswamuna. Tabeno na mayela. Twabakuleno sambila. Tazolasaneno. Ka kuna tima tino sa mu lusambulu ko tala luzolo lu kondo. Ku sambila lo beno bosi ni ntima na mbirikita. Ku teteno mpana kunu kota ta kota ka ku sambila kwena. Tini mpe lweti. Mpana ku kata ba mu mpasi, mbwa ni sibila ta kumu sibila. Ta ku sambila lo. Ku meka bu bako. Mais, oni samu na butukila ndemvo eno. Miso meka mu kwisa travail za attirance ya domination ko. Oh ben, meno salu tia me bantu baviluka. Kwa luwiri? Me kindoki na yizi nwanisa, toto ti yuwa ntata, zala vutu nwanisa. Miso ka mpele kwiza. Muni lubwana mpimpa yi. Me kindoki na yizi nwanisa. Bu ba ndoki zaba ti nge adversaire ya me. Me ta landa? Bu baka mbo kundia. Tala kundiri, seke bakiri. Me meno mana baka mbo zaba. Donc, beno lutambuli mu sambila meno, tazabiri beno adversaire za bandoki ze. Wala ta kwa? Tala bala virgule beno neto, yokene bio kutia. Lemvo. Tata Mampungu bisambili bia kanambe sambila. Nsaka za lusiri suki. Ngoni ta suka misamu miamia nsuni. Buna bwe bantu bata sambila mpasi kwa ta yikama. Buna bwe bantu bata sambila mpasi kwa ta yikama. Bu kateka bikisi bia bantu nani katampala kati na bantu. Bu kasaka ti nani katampala kati na bantu. Bako bantu bari sambila ka bako sambila. Ni ba nkombo ta ko ti nkaru ni bantu bata sambila. Bifulu bia lusambulu batitiri mazandu, batitiri nganda. Ni sambila ka luku sambila ku yobo ni kuzi bonga. Ba lusambulu Mampungu nungeluna. Fwisa ko sono ko tata Mpungu. Nge Mampungu Tulendo tala mpe ngolo si kukwiri mpe, ta nguria musamu bantu bazaba ka bu basa. Ka beno bingula ka tala ka basala bu moko teno nguria musamu. Bungu yeka ntangu yifwani ya songa timbaki tia Mpungu makedika. Wasambila ka nufweti mona butieleka. Bu kata bila butieleka wamoneka. Ngatu katomo zaba ti bwe. Ka bu kata sambila mpasi za mayeka maza zi. Boni pona boni sambulu singanana. Ka buna babako. Wani lutela me malanda kani sakani. Me tala nga mbongo zazingi ze nani nga mbongo za nuko dingi. Me na bika mu kwe dingi mbongo ngati musungu waba. Nga Mpungu Tulendo beno babiba tangwile. Nupasi ku mumamba lwena. Nupasi ku mutembo lwena. Nupasi ku masangi lwena. Moko mwa mosoni lwena. Ku mafwa lwena. Nzolo buta kuntu mu kunzala sala sala tia makedika. Tala ba viola ka banako. Ntelu ngati mena zaba, na diatela ka buni diatela. Me katala tibula ni ba musungu wa verela. Mia mona ta mona mio, mia wa ta wa, mia zaba ta zabi. Bitini tia bakama na kama nkuluma, mansoni. Busa busa ti basuka maka mazima. Tidiaka ka tifo tia vutuka ba. Basakanaka lusambulu ntangu zazansoni. Basakanaka, oh, muntu wa mbote kazingilaka kwa ntoto nsi. O nsayi ndoko. Ni wuri mana vutu bonga, muntu wa verela ntoto ti kena woko. O ntoto wena wa masumu. Nde kwa kwena masumu. Ngeta. Bubu ntoto ti waba baverela. Ngeta. Bafweti ba mu ntoto baba baverela. Ngati wa tisumukini baviluka. Toni salu tizi na kumira, nina, mpasi. Mvilukulu, luzolo bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa mutima bonso mpombo, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka, samu ni wo batimukina. Bawu, mikokolo miri. Bon, bu beto tusabukini, nto, ni bunsungu tuka sarila, tuka mu tandu bu mbandu ya bunsungu. Bunsungu ni yala bweka, yala. Mu beto na beno bu batikila bunsungu ni yala. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Ka nde avutu tambela ko. Kesa nkenge. Ntita za mbi zavutu kuzungalakanaka. Obu nta teka ka bu ta baka. Obu nta seka bu ta baka. Ka nta zolo vutu ba wa. Beta wa tata ba. Me malanda ka nzina na ndoko ko. Ka nzina na ndoko ko. Mvita kanu kwe nwani. Baba bibingi na mugana nkama ntama ngati ka vutu sa lewo. Bu kamana dia, ni lewo kaka vutu kutuhana tumuhana nkama. Ni mio kwani mwina mpasi ha. Kani lombo kungana nkama mpe, Zéro leneno. Kani tota munu kwe bia tota. Bini dia, mbutu lubaka ngolo zi ni hana leo. Beri ta landa? Ngeta. Tomono kundikila ngata tomo luhana leo. Bu luswama lundikiri ngolo. Buna tatelameno, tasongeno timbangi tia matieleka. Ka tuwiri batata na mama. Ngeta. Tata Mampungu tamuteleno. Nazaba ka kuntela yandi beni. Bwala ka kubikurulani. Meno mana batika mubikurula bantu, bata ti nte samu kata yirika ka numéro zani kele baka nte du mal kwe ku nzonzela. Mais mu nge beni na nge beni. Ka kutela nge beni, ka kutela tia, me bu nakutambika ntoto ti nge ndoko nakutatuka kusasi yeka ditima ngati wati za. O, tata Nzambi katele, Kristan, tata, kange, tata, tange ni boka tata kusa simba mwana, tata nguria kusa simba mwana. Nge kusa sala kwa ntoto nsi. Tata Nzambi katele. Allez, tata Nzambi bu kiziri, bo kata kuteti, yandi tele, ni nguria kwa, manyongo mena nguria, kundu na nguria, kasa simba mwana, ko ni tata Nzambi wita bo. Bona ndoki ta fina mwana wo ta mubingula, tata Nzambi kuzi tina ndoki ya wuyo. Ndeka bo baku bungu tata ko, kundu dingene na kuna nguria ko. Ka kubika. Tata Nzambi kuzi tabo ko nge, ta bikula mpe. Tala, ka luvulani sakana lemvo, miangu mie kata tuma. Mbele tawa. Miangu mie kata tuma. Allez, meno incapable. Tata Bikumu keti kengi kana mwana kwa kazina ka mama roka kengi kati. Tata Bikumu lemvo kuna fuka mubika ko. Ambe bu nukwiza tata Bikumu bika bena mapanga na bayantu taso kani bika. Mbata luseni toko mukanga yandi beni, ni bika ka, biki. Bungu nzeri tingolo zena. Na mana lemo mukanga mbata seko tiena nta kumu, tina. Allez mpungu tulendo tini ni ndoki. Acha. Waka muna bako bungu nge mpeve longo salaka, ndoki yo ke na lenda. Meno mana kulemba na bifu biaku bia bibi. Meno ta landa? Ngeta. Na matatu mpeve ke ntala ko nzebi ti comportement yandi ye nandi, kani giyana mu mpia yaku. Kariri kwani. Meno mana ba innocent, me ka toko honda ni nge ka diri. Zo ni devise nani. Meno ta landa? Ngeta. Innocent ka tuyambula, ha? Yo ko. Yo ko. Ku timutwari tufwila nandi. Na mana ba coupable nzeka na bunkuta. Nzeka na bunkuta. Ntabu ni mu yambula vutu kwe vanga, o ni nge wa sa. Ti ta bakula ni sambila kani ntia ntima. Bu ta sarisa muntu, wena ntima wa mbi. Mu ndukusa ku yekola nge, ni viluka ka fweti toko viluka. Bungu tala ka vilukiri ko, mbo ka vutu kwe vanga mbi, nge tomo bu yika ngolo ka tomo sila nguria mbi. Ka luta zaba ko, travail sa buna. O ka toto ko na ko na basalu, yeka nge na sarisa muntu ni muntu. Ka na tambula buzengi na buzoba ko. Na dia kwa mbongo na sarisaka bantu, na yika kwa mbi ngolo. Ka mia malanda ko. Tomono ngwa. Beno mpe ta kwiza ku sambila. Zabila ka ntiangu tala ti dibundu, ka dibundu ko bonso bu luzabila. E bonga, e bonga te toujours meilleur. Nga mu nsungu ka bani zabi, tini. Simba dia mwinda. Tsema. Mbongi, nla kwa tia. Nla kwa tia ni mpeve ya bumpungu ya bungunza ya mbawu. Wele ta landa? Ngeta. Zimba dia mwinda tsema, zimba dia na bantu bina ntima mia tia. Na tsema. Ni bo nzabilo. Donc, beno bu luta kwiza, baba bilu bele. Yobela luka kuzi yobela, ngatu la viluka la toma. Ni bu sa kwa ti tata kundula ka kwa nwari tula 90 degrés. Ka musamu ko ti za batika mu nwani salu. Kwa wiri, eh? Ngeta. Ni bu sa ti moyo mama kwa sara bongela. Ti za yobela na katuka, ngatu bani yaki, yaki. Bu toka diata tusariri ki salu. Tala kana mboko ya. Tala kani ya kwe ya. Yi ni ntangu taviluleno ma tiela. Lemvo ni so mpete ni makunga. Abu lutangila. Viluleno matiela, ana zebo. Viluleno matiela, mpasi ya kota mu nzulu, ni mavanga mambote, mavanga mambote. Bobu bele bizinga nkunga bele wa seya. Bu kukemboswa. A viluleno matiela. Gamta. Ka lusaka na kane lemvo. Tala ka sa démissionner, tala ka lenda ko, hein? Ka bika salu, ka na wuna, ni nataka sala kwani. Ka tala nguria Mpungu tule, mi tika ka sa bidimbu na bi. Mamu. Nkunga wuta tanga ta vilula matiela, ka tuta vilula matiela ko. Na luta sakana na. A petit tala kanga nwa kwa, bika tuti yirika wuti buta zanga mpasi kumisa ka ta kumisa ka wira, viluleno matiela. Ngumvusa ni yoka yita ko, yo. Takaleno mu beto kibeni. Lumbu ti me wo nani haha muntu na muntu kasa vibrer mu mikatala nitu ani. Bu muntu ama zonza me nzolo nitu zo za bakama. Tala kata bakama ko seke virgule za tana nitu. Bu muntu ama zonza nitu zifweti kulu bakama. Wazaba ti wuma, ha? Tweka. Me mpe nta sa bu, para mpe nta nwana. Muna muntu ka nwanina. Muntu na muntu ka nwana mwela'andi. Ye, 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 ntondele. Muntu na muntu ka nwana mwela'andi. Ye, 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 ntondele. Yangi meno muna kombo se. Ye, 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 ntondele. Lendo kweno muna ntekele. Ye, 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 ntondele. Muntu na muntu ka nwana mwela'andi. Ye, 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 ntondele. Muntu na muntu ka nwana mwela'andi. Ye, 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 ntondele. Songeno salekele salele mu Kongo, ka mwana sakolela wele, ya, ye. Kwambuluse, ya, ye, ya, ye, kwambuluse, ya, ye. Songeno salekele salele balongo, kwambuluse, lelo wele, ya, ye. Kwambuluse, ya, ye, ya, ya, kwambuluse, ya, ye. Balongo, tukwamane. Ngeta. Ntwarisi ntele, bu tata ndo mutela. Bobu kwe sambiri kwaku. Kuzonzela nde bubi bwa bantu. Mbo kataka nzonzela bubi ko me nti nde kazonza. A bubote ni bubote kwa bu. Ngeta. Bubi nze kazonzela ngati bazaba ti ko fata ko bwa, ha? Sarili ko. Na sikwa ko nazonzela ka bubote, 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 nda sa kwa lukumu la mpamba. Me mbi ni nwana. Saka lwiri. Ngeta. Mungu 200 litres ya mudungu wa mamba. Yilenda beba mu bouchon ya matu yika 5 litres ya essence, mana ko tula mu kati ya mudungu wa 200 litres. Mamba, mamba soni. Bebele. Kangana le nuko bonga, même 1 litre ya mamba, wele tula mudungu wa essence mboko, maviluka makaluka mamba. Katu. Essence kwa lendi bebesa mamba. Beta landa. Ngeta. Ka mamba kena kabebesa essence. Buna ka bu ko tula essence kwa baka. Nsangu tata, éviter toka sa essence ka yibanda kati dieto. Mamba ma bawu, essence ka yitula. Bungu bebesa ka kuzi bebesa. Tomono landa bunzonzi bwawu. Elobi na tonneau oyo batie mayi 200 litres. Kaka mwa bouchon ya 5 litres. Ya bidon ya 5 litres. Batie na kati ya tonneau wana, mayi nyonso ebebi. Ekobima solo ya essence. Mais okozwa même 1 litre te ya mayi, otie na kati ya tonneau ya essence, essence, solo ya essence esili. Même ata bolongoli nani wana? Essence nyonso. Kaka tonneau vide. Otie mayi, oso, ata nani oyo, l'huile. Bu katula tuka sumba bidon ya 25 litres ya l'huile. Katuli l'huile ya nsoni. Tala même sukuri kwa mpe. Ka buna ka bu tula mamba. Nsunga moyo. Bubi ngolo zazingi bu baka mu katuka bo mpasi bu ba. Nsaba tata, taka tutambulilandi bubi. Tala mamba ka matokolo ba momo. Buna ka bu ta tsamuna lomba bu tusukula kwa karisi mamba kaka. Yaka. Beta landa. Ka tio tie nsunga, bu kwizi karisa mamba tabi zaba, zaba ti tima ti tibengi, ni ba kwa nsamba. Bu katula yingasa mamba, nsunga nsamba. Baka sa dimi. Ka beto bisambiri tu beto twena bonso mamba. Tima tikota mu kati dia kuzaba ba, zaba ti, tima tikotele mu mamba, e mumu. Nsunga ka tusa dégager. Ka tufweti tambula mavanga mo nga tata lumunuka, nsunga zandi. Beta landa. Ngeta. Ni tata. Tisambiri ka buna kwa diambu dimosi ko, malanda buti na kiseti ka tuka na faro faro, bamona ka tala, e wo kamba ma, tala kuma te, bala bala. Ade, ali ni woko ninga ali kaka keta ko se bwabu. Mboko, mona vutu longa bena ntambula. Kambe ko bakunzokela mvula baba kwe saka bata mona, buma. Nge wuma weka ko na vutu sabu sabu, sako. Kela nitu, kela mi. Nge weka mbangi ko ambassadeur ya tata Mpungu Luselwa, ntoto. Ko fweti vutu kwenda mwendo, buna, musamu lo kalunwanisila, kalundenda ko mpe. Mama wa ndungu. Tasungameno, tuwize? Ngeta. Nguria musamu nani twa sungameno. Tala ka lusungamane ako, le 1er octobre, nsibu weko. Mutelele wo. Bu ta kwe se bu yi ngonda ya vwa, ya ta zaba ka bwe. Nsibu weko le 1er octobre tina. Beto babansoni mu kutuba. Nsibu tusele. Nkondi tulukeni. Mbo lwa vutu sakana, mbo luta kwe sakana nawu. Nkondi tulokene le 1er octobre. Ni bu yoka kwa. Landa ni kulanda. Landa. Sungama tufweti sungama, tabeno nguria mbangi za ma kedika. Tasambirileno mu ma kedika. Taseno bunsungu bwa ma kedika. Ma kedika kwa batalombele. Ka kwena miole na mitatu ko. Talwengeno. Musiku mbote. Beno ta landa. Ngeta. Buna batata na bamama. Ka tusimba ngamba ko linza titi. Musiku muna muntu katula musiku ku tiya. Wo kwa to muna muntu tula kwa. Tala mintele mia mbi mpe balula musiku aku. Mpemba yena ko. Oyo nazokoloba soki eza wana te, mais eza mabe. Yo okobela na ndenge na yo. Oyo nazoloba ezongela ngai moko. Oza na raison na yo. Mbuta wa Nengo awulimisa biso. Oyo omoni mfumu atelemi na katikati wana, ni ye, kasi biso basambeli, tozolela kaka mpasi, mpasi ezosila te. Mpo na nini na mokili bato bazoloba te moto ya malamu akozala, awumelaka te? Moto azoteka mikuwa ya moto, azosala mabe, azotonga bandako ya étage. Mais yo moto ozosambela malamu, makambo nyonso ezosuka kaka mabe. Kasi ya mbala oyo esengeli esila. Lokola ndenge moko alobaka, alobi lisusu. Kindoki wana eza eloko oyo esengeli tobundisa. Bitumba wana mpe akotika yango te. Oza ndoki, yo otelemelaka kaka mabe, ya yo esengeli kindoki wana esuka. Biso awa eza, soki okomi awa esengeli obongola motema. Mais mpo na nini mabe wana ezolonga kaka? Kasi awa nde tokomi na kati na bitumba ya kobundisa mabe. Ni wana omoni mfumu atelemi awa, kasi tosala makasi biso nyonso, lelo na moto wana totinda mabe nyonso wana na moto wana azikisa yango. Azikisa yango. Lokola ndakisa apesi, biso toza mai. Mais kasi mai lelo, tonne ya mai, okomona bouchon ya pétrole to ya essence moko kaka basopi na kati ya mai wana, mai ya malamu, mai tout ebebi. Ni wana, ni bizaleli ya mabe na kati ya moto oyo asambelaka. Mais tonneau ya mobimba ya essence, ata otie 1 litre ya mai, jamais ekobongama mai, kaka essence ekodominer. Mpo na nini mabe ezodominer na kati ya nzoto ya bato, na kati ya mitema ya bato? Kasi tosala ke tobalola yango, bolamu edominer na kati ya nzoto na biso, ni likambo oyo tokosambela mpo na lelo. Bambuta banengo, bolimbisa biso. Totondi. Lwendo lwasanga vovo kwa bo balunga, lutatamana mu sambila. Lusambulu kilwazi kieto kena. Kumina mina, lutatamana mu sambila. Lusambulu kilwazi kieto kena. Lusambulu. Lusambulu kilwazi kieto kena. Lusambulu kilwazi kieto kena. Lusambulu. Lusambulu kilwazi kieto kena. Lusambulu. Lusambulu kilwazi kieto kena. Alors, tukomane? Ngeta. Akesa zakane tsene. Bansweki tala metseno. Okwa tete mu kabula nsweki kena bakana. Bo diambu dia mbotamanu, diala kutikiri. Ngeta. Ka, kiota kelo kutikiri. Na nsangu zena, abo. Babara tiri kala turi ko beno. Tuka samu ko beno ka bosira ko dawo. Mais, lumbu tita bitatu. Jeudi, vendredi, samedi. Ka buna ko. Kala muna buta kela ko babu sungu busiri ko. Bantete kimbokisi. Tala meno. Tia wuba lwena musamu wa bo bata bota. Wa luzebi, teka luzebi awu. Wa tuzebi. Nani ke lukana? Batata mani sa bantangu kubudio kusani ntangu. Batata ba machele. Tondele. Ka, Bonso, lumbu tia wutiti bu tumanisa mu fokola ya wuwa, bu tukutakana, ngati tatala nsamu wawu. Lumbu ti lutala wo. Ngeta mfumu. Amoni bu lusa. Bu lutala lumbu ti moko luyirikila. Bu tutala lumbu ti bonso, tiaba tia lumingu bo kwa sa tantino, batete bimokisi, neno tala mwatu mbuka yo kuntula. Donc ni mina miamiansoni tukwezeka, na mu zaba mpe titala, ni vendredi tukota kwaku mu nkokela. Donc ni mina miamiansoni tuzonzeka mboko, bu taturisa ku bansweki. Après, bansweki bo ba. Ah, donc, bu ka bo kutweka, hein? Beno lutuku kutika tuka kelaka. Tukela beno. Bu lumanisa nteta mwanga, na lutuka nizu. Tukwenda na dobabo. Ngeta mfumu wule ni biyela wamba. Ka lusaka nandi. Lemvwe. Tata ti, mpeve ka basakanaka. Tata ti, nsaka zingu, tata, oh, nsaka zingu, mpeve ka basakanaka. Tata, muntu wole wole nani miaka saka, miaka midoka mpamba. Mwana kayirika sa mambote siri miaka. Mwana kaduka premier de l'établissement, ngunde bisi koti bungu nsayi yokele premier de l'établissement kaduka. Hein? Bungu mwana sa mambote kayirikiri nsayi bu yokele bisi koti ka mutionaka bungu nsayi nako. Ka lumbu ti luyirika wo. Bu tumana sambila kaka tumanisi twele. Beno lusiri yirika mandanda. Malutukana, nsa lumbu nsangu. Ambe beno mandanda la yirikini ngana lumbu ti luketi kana nsangu. Tuka lumingu lwa keni nsangu, bo baka babansoni lumingu lwa nkaka bazebi ti ebu mita diatila. Nsangu tila ti, seno mayela lemvo. Ka lusaka nani mpeve. Bu ta moko teti, ngana nsa Mpungu ro kwilembanaka mi, nsamu, kwitinaka ndoki. Wiziri kokele ka kwitina ndoki, mbevo ya ka basarisa yo ko bungu, ndoki yo musimbiri ngolo yena mpeve yokele. Mpungu yokele. Attention, lemvweno. Attention, lemvweno. Mpeve ka sila bo bele kwa sakane mazono. Mpeve wuma yeka. Tata, bo, ka lumona ti lwaza la mpa, ntata mulutela. Sami ntata wuma mitatuka mu zulu nta zonza. Babansoni bangwa. Wuma mitatuka, misobele. Wa balutela 2010. Mabundu mamingi makanga, mutungula bizinga tuzo bitoko kanga. Ka batela wo? Buna bia banza, kiosque za mobile money, za cabine, ka zina, ka za bungula bo. Kanga bikanga. Ya nkonto kabisa. Babingi basisa mivwatu mia lusambulu. Mbo batioka mia mulwata. Mivwatu andi beka mbo katina muto. Ka balutela me ko. Ni pusa ta kwe, pusi. Ka beno lubanda. A katila kutubatikila. Ami abalutela. Tata, ah, lemvo na kalomba kisandi. Na, bambo ka malanda ni bo katele. Ni bo kasiri. Ntangu yibaka luvutu bâ na ngolo si mbongele ntelo paso. Kambo taka tio, o ni yandi bayingezaka. O ni yandi basake. Me lubasa kaka, lubasa yo. Nguria nsamu ta kulutela. Ka luko naswa. Nuko baku mpelo ka. Kuma ni kuma. Aso mosi kwa yina. Bundu siri mu kwenda kusi mu yoka yokela. A bon Dieu. Ni wo tulukela. Beno kweno wasuka sunga, manga tela yoka ni yaki, yaki. Mulemvo. Mene ti nta kelaka. Kani miamiansoni mia ta wuri mana kutika. Nge ta mbuta. Matondo. Eti ni mfumu tutele kenti lumbu ti bubundi. Taka na tene nsangu bu neti. Date ya mansuka ni mazono tiabele. Mu kotisa mivwatu miamiansoni. Mboko mpe ko, nsansulu mbongi, nsansulu kuna mamba, bebi tunata makanzu za nungu na mwana vinu, na kumbi tukwenda na kala, babo batama botama, mu 1200, 6000, nzengolo zena muna muntu, nsangu za tabaturisiri. Maintenant, lumbu titi, tati ni bo tutele. Banga bidimbu mpe, nzila mosi mazono yansoni bikota. Maintenant, bazono, beti ka batusabe ko, ni lolo, date limite, nta tele ti ni lolo, tusana bia kutika. Maintenant, bobo weti, ka baheni ako, bo tuwa, ntia bungu, bwena bwe, tanti bo tama, tanti bo futwa, bako mbongela baba bana. Ntia mfumu zuri bele kwa weshino. Bantela sa. Noko nzeka mama yela. Wori tizoba ti yeri wa mu. Lolo. Ntele meka ni lemba nako, ba kwa balemba. Ama vula nze, hein? Ah, mu le 20 juin, ntena tubataka na bana, ka bantu bangana, kela bataka ni presse ni sate. Lukomane, ka ntumu nukwama. Meme nukwiza billet beno lubakila. Kana soko ti meni na tofuka, na sajia, après, kani kabo, kabo ta semu septembre tukwame. Tata Nsweki, bola zonzele. Déplacement mia bwe bwe. Mfumu. Déplacement mia bola wisana. Na batata manela mfumu ebu wabela. Batata bata ti, tana bakiseno. Kambe ninga sumu dibundu na. Bu kani bwe. Beno ta bakeno aller, beto bu ta baka retour. Na bino bisa mfumu kwa kwe. Haningi. Beto te tino kabo, aller yoyo beto bu tu nwana mu kubaka yoyo. Zu mfunu bura be. Matondo. Mebe ti bonga nisi, tieleka bubote. Voyage nasiri mu kwenda. Tala mu camion nayendela ka nzila ka mbi na keti bwabana. Mu 45 minutes kwa nabele mu avion, nze kata mona façon ku me nabele 4 heures du temps. Ka nabele vutu lendaka ko. Nsiri commettre maladresse, ka mpe na nwa jus ye sucre, basi na bana mwa, hein. Ngolo c'est le pire, nze vutu kwe yika. Donc, façon bana, na wonda ti ya vutu, ngolo tufuka mamba vutu ko fuka, hein. Essence. Ni bona bwena. Nsambiri, 45 minutes ya vrai, heure zazingi na mweniso. Tamba ka bu tala mu camion mbele. Pali, pali, titi, kokala, vien que tu kwe sukina. Tieleka musamu, Mpungu se. Ni me nta zakama mu kati dia mupepe bubu, ka bu ta bâ ko. Ti mpimpa ya nkaka, ya mpangi zi kuntalaka na nguri mana tifuka ka nsa bima. Lumbu tio kati na tu. Me mamba, mpasi ziri nani. Vondi tio ka, kasa mi tio mpe mu kumamba mu kuyirika musamu wawu, ngolo kwa nasa. Te moni lenda, mais 25 personnes na lenda, ngolo za banani za mekaka. Muna manisa muna sa sonti ni ntumura ya ninga ya. Ti bu yokele salu tiatia, hein, nsoni. Me nzuri bon. Me ni kala nzeka kala, ni bola wese, ni bola te. Oka bu tasiri cotisation 14 000 ya siri, 12 000 ya siri, ni mbuta, tatala me sonorisation ya begogo, munga sonorisation ta geni, katusana kani, sima ko, me mbanda kende kufunga. Na buni wata mona. Bawu kambu baba nkarisa kabasira kabasira na kani, tima ko. Wameni bo nzeka karila kuma. Ngeta. Bonzono, bantu ka bu tasiri, baba têle ti tima tia kota 35 000. Mboko mu bilumbu bia sala na bato basa pumata mbwana, mbo batula ku 50 000. Boni nzonzi beto batu. Tata nsila ndia. Ebu ni tata. Bunta bazakasa, dumingu to tuyokele, tuyokele lenzo. Mbo kani bu tata meni kala nzika kwe, kari, bu tusiri bu, o tata président, o tata kimokisi. Nsaka lutasa, o ka tuna na kani, tima. 10 000, 12 000, 6 000, ka ku sonorisation. Mbo ka meni bu nzeka karila. Ni ntu wakasala na mukala. Keri bu mu nsi ya bu ntamona bubu, kani lenda ko mpe mukala mu kani, ka bu ba. Mbo kani bu nzeka sa. Me bini sa ngangu zani zinkarila Brazzaville. Abe, ana bingana têle mbila. Na batata keta ni bula têle mfundu. Ngeni ndambu, ndambu nzikiri, me bini. Tia ntalu têla, attention ka lusaka nani. Bungu bana ta banza, ambo. Ndemvwe. Abu ntani têla bu lukunyonga na ndoko ya beno, beno bungu sacrifice zingi saka mu beno que je saka beno mu me. Hein? Moi, je dépense beaucoup plus mu timpeve na mu tinsuni. Mu beno que lusa beno mu meno. Tamu lamana tuma banza kwa beno bien. Nti lusaka mu kati dia me, bungu la survie ya me, meni tofoka kampe, bungu nta tofoka kaka, nti lunge. Tuka pari nti lunge. Est-ce que ndiri ko tika ndiri ako? Mais attention, ka tusakana mpe. Mais lamana sakana meno, ni yalo vuri salu lutama, ha? Sakana, bungu mana kala mu kwe dinga mipata, kani baka mpe complexe muna kabuma. E ba mpe bu kwe be, ndika bo mupepe nzele mupepe, nkari. Malgré nko yilusiri, mais nzele mupepe nkari mupepe. Wana mana yula beno bu mpe kwa rabakiri. Tata Milandu kwa yukungana. 1000 francs. Bon, 1000 francs kungana lumbu tio. Vous voyagez jamais. À quoi? Mu cotisation kwa yana 1000 francs. 5250 zila bakiri mu billet. Ka bwa ko. Tata nganga toko tata 10 000 tulunziri kina toko nganga. Lumbu tio tia mansuki na mbasi nukwenda 5250 na nganga. Tata na musamu na mukwendela. Ka mupepe na yingeli. Mupepe mpe kari. Tabeno na mayela. Ndemvo. Ka lusakana kansi. Bungu beno tienene mu kwe pote pota, ha? Buna. Ku caisse nasiri ko. Mne yula ni yulu ku caisse ntie benene. Attention. Kala no vundumunaka misamu ha milombolo. Eh? Muntu na muntu mpila ni kwe ka luselwa, ntoto. Me ka nitalaka beno ko, me yandi wangana salu. Ntia mbubu nta mete me yandi ni hana ka leo. Tala leo ko yandi ni hana. Bungu, ni yandi kwe simba mutima wa muntu pele kwa bantu bana balendi nungisa, bo bu taba mu kono wa kati dia bantu bata kanga ntima. Ta kanga bu ngati ka lumbu lenda. Bo bu ta kanga lumbu lenda bakaka balendesi. Ni yana tata ti taseno bunsungu. Taseno bu, me bunsungu nta kulu lomba, kani lomba ka mbongo. Ti nzala ntirikila misamu mia kanda, kani lomba ka ko. Yizala kundikila, kani lomba ka bio. Meta seno bu. Balulomba nsamu. Lemvo ni yirika. Amen, ni baka ni mikaka ni sambila ni kwe sambila nziki ba mbila lusambila. Mabuno buno muno kwe sambila, mbo tumu kwe. Ka tala tutêle ti, tabundeno mpandu ka tuvambulangi mpandu. Ka lutani saka mankoka ngo. Ka lutani saka mankoka ngo. Tatumamaneno. Ka nsayi zonza ko ka tatuleno, tabakula ka ta nsamu tuta, waya, hata wuma die. Ka luta zaba ko ngati, hata wuma die. Bo bu luta kwe se nsaka zo mbo kaka bata sa, nsaka ko. Mpila yi ko bata bâ. Yini kwa mu luyengele lukwa, ali ta kufwana nge tata Nzambi wutubikiri kwa bu nge tiari kani. Aba biba kole na babanguka bata matiwa. Ni kwa lukwa bingula masala moyo. Yini ntangu babingula kaba. Ntete la tula kani, yini ntangu babingula kaba biba. Yini ntangu bakangaka mafula, yini luta sa beno nsaka, yini ntangu bakangaka mafula. Attention. Attention. Tala sambila tusambila. Tabakula mu lusambulu. Eta tumu sambila mu ntima, ha? Nlemvweno. Wana lutêle ti bantu bizi sala ka bena na tiari. Bantu bizi sala mu mbandu mu mpeve ka bena na, ha? Tiari ko tala nsaka lukwe seke bu sa no mwamba muntu kuzi, kare mangu tasa. Bu suka bita suka. Nia bita mona beno beno. A nkunga wo nti luvuluka hanaka. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Ka wena nkunga ku mbikulu ya. Mbikulu ya ngolo ya mu ntoto nti wa mu kaka, i muru taza mona. Ta mulanda mpangi ani nani? Bimvwama bia nza. Ka luta bakula kani tima ko. Nguria mona lumona ni mama. Ko bongo kwa mbele luzolo monaka, nguria mona mpe lumona. Ta mulemvo. Bo babotama yoketeno mbazi. Ko tata na ko mama yoketeno mbazi. Bo baka baptême. Batata ka babole babaka baptême. Tala ka muna kena ko seke excuse. Mfumu kani mbe, mbe bakala yeko kani zu. Seke baba muna kena ko. Wakaka kuntela ka wa kundemva. Wakaka kuntela ka wa kundemva. Diriger, c'est répondre. Gouverner, c'est prévoir. Beno lubanza muntu loka kana. Mpila ye, me kambila ni, kambila nze ti bantu banta batula kane dégâts bakwe sa, avant tula na meni ti kambiri ngeni leo, ngati basungama. Bu luzebi ti récalcitrant lutumaka, tazabeno kansi mesure draconienne loka tula ma, ntwala ngati bantu basungama. Meno nga lumbu tia mansukina ti bakana mitieno tiawu ti. Me bakaba mingi. Ambe neni tâ ti mba nkaka na baptême. Banza kabotika. Hani bonzi, neni tâ ti mba bole beka nungisa miamiansoni. Me misiri ka mita vutu kuntala ko. Nsaka meka ni saka. Mani tala meka mu timpeve ni saka. Nsaka na mia tinsuni. Na timpeve kani bakana ndi. Miangu mbakana. Mu timpeve miangu, nzambi tala attention, tala zaba sanene. Miangu miani banani mu timpeve. Meka nza, bungu beno ka lusaka, ka lusaka timpeve ko, ka lusula tio ko, hypocrite kwa zeno. Lemvo na kati tuka ko ti. Bungu mpeve ka luzeba kani ti, sambila ka luzeba kani ti. Me sambila kwa nze. Mpeve ya nzeba kani ti. Tiani hana ka yo buzitu. Tiani na kala mu kwe dingi mpata, na mbana ti mvwama bensuni, bote na bakumona tizoba, tizebi, kani ko na dingi mbongo, bungu sambila kani kwe sambila, je préfère ça. E bungu nani mpe ni bakilaka wo. Ke beni lukwe dingi mbongo mpe kani monaka zo ko. Kani monaka mpe bili yirikaka ko. Ko beto ka mpe luvutu kudilaka bia bunsiri wo mpasi yo kani nsambirila. Attention. Attention. Timbangi ni tiawu ti. Bakwa bafweti botama. Baba tanu wa tisongolo. Bon, babonga bidimbu, yokeno ka mu mbazi. Bana babonga bidimbu. Babonga bidimbu. Yani tumwene yaka be, wele, permission ya tusingasa. Dimbu tia kimbuki. Mbuta ni yandi kwa yandi kaka. Baba kwa beri. Mfumu baba tatu. Tata Ngawa, mama Bantimba, mama Nsungu. Bala tomo lutwarisa. Mfumu yo bitini ma ntete mokisi, ba ledi. Bantete ki mokisi bena lendi be bala sungikiri. Ngeta. Lumbu tia lelo ba tata Ngawa na mama Nsunga, mu mwatu mu kati mo bata baka. Mboko mwatu depuis tia lumingu, mama Bantimba bu ta sungamana, tele ti no yandi ke tikamanu ka yita bâ ko. Donc bubele katuka ti bande ko. Nga tika bo bako bakaka bansunga. No batata na mama tia lelo. Wewe bitini bitala kota na lebe ya kota, bungu bana zimona. Mena mana teka kusi, zitu masanga bantu bari ba. Tiani, me salu yambula ni yambulaka. Muntu na muntu kabakula kazaba. Kani kangaka ki salu ko ti me kwa, bebe kanzola, me ti mono kanzola tio. Muntu na bitini muntu ni kayiri nati. E liberté ni hana ku bisambi. Mabundu ka ntwarisi kazole na tatu aku zena ka liberté ni hana me ku bisambi. E mu kati dia dibundu. Mabundu kamona ma tatu aku mona. Sungula ma bangunza. Mena taka na kanga bidimbu bia muntu. Muntu kasala kwani. Ka mpasi bunkete bwa ntima bwa bana. Mais beno ba bataka na laisser-aller, feu vert ka luta sa bunsungu. Bunsungu nta bwa muntu. Eka matondo mamingi. Bambuta za bantu, lukubamane? Lutomo lukubama? Matondo. Mbazi tia mandioka. Tia bitanu, entretien, beno na meno. Tia bitanu, ni tia vendredi, hein? Entretien, beno na meno, meno tala nze katala. Bungu me kata mokana na beno. Meno tala nze katala, tala salu, tia salamane bubote, tala kata salamana bubote. Kaka tia salamana bubote ko bantete ku mokisila bansweki ni bakiri mambu. Me ko bawu ni zabila tala bubele tala kabu. Bela bungu me banta sikirila ni beno. Meno mana lomba bari bundu ni beno. Ka bu na tiri kaka tala nsunga mona boko. Ntele ti beno ba infiltré beno. Lemvo no katutuka kutina. Buna, bu ni zaba mpe ka bu tuka sarila beno na meno. Bungu laisser-aller yo ni luhanaka, nge lusilaka nsaka, lumonaka tia, ambo tia kasaka, ambo nti tumonaka, ambo mbona bo. Bu ni kankala buna tuka kankala. Tala samba tusamba, tasamba, ka tusambila ko démissionner. Bunsungu lusaseno, ka lusa bunsungu démissionner. Tiyaka, me ka nzola ko na baka mambu. Ka nzola ko na baka mambu, mpeve ka yibaka na tiari ko mpeve mwana ba nsimba. Mpeve bunsungu ka yizolo ka wuna miena mitatu. Zo za disu ku nsalu ka za boso, boso zuka luyengeze. Me mpeve nzebi ka yina tiari ko. Bungu me mamingi mwene mu luzingu lwa ntele wuna ni mamingi mwene. Bimbangi bi nguria binene binana. Kana simba, kana simba, kana tanga, kana formule, kana tanga zo. Bu ni kwenda kwani, je suis fier de moi-même. Ka kuna muntu kuna na mambu, kwa mbo numéro ka, me tima tia numéro mena mu hana yo. Ambo mena mu kotesa ku ntia, mama, ambo ka bena ko. Mu lulendo lwa Mpungu. Na mona matondo, ka mona ko mpe matondo. Mu lulendo lwa Mpungu, tulendo meno kwe diati. Tando mu kwe tini samu. Bungu wo kuganisa, mbo mutina yandi ngolo zingi. Me ka nana muntu wanganisa ko. Me biri ko kuntike mayela, kobe. Ka wa kunganisa kina ko, ko tima ti nti wukasarilaka, nti wukasarilaka, ka bena ko ko. Mpeve ya nlongo wa nukwe bingu. Biba biandi nukwe bingu. Leka ni bingulaka mpe biba ni biba ko. Bo ba kuzi kutisonga ko, meno bo ni bingula. Ka nukuzebi, ka nukubingula ko. Ni bo nzi. Ni mio ni lulongesa ntaka beno ta lukela ka mpe na lukana ka ntia formule, zi lukwe sari nga toto mu zaba ti mpandu zineno. Mpandu ka baka na ka za formule ko. Za beno zi koka, me mpeve bu ya koka, ala na mona kwaku. Kana lutela ko? Ngeta. Ala na mona kwaku mpeve meni buna mpimpa ni na yezibuka. Na nzinga za masomo meni buna zazibuka. Na écriture, mpeve me bu ya koka ma écriture nzili tsona kana tati. Amba mu ko tula wuma kena papier ko na bieko ni bo nzakasa. Na babula. Mbikulu nteza baka bo biri bikulula. Ha? Mbikulu nteza baka bo biri bikulula ka. Après mbo ta yita. Tatangeno zo. Buna nsangu tutata mpeve yifweti zakamaka mu muntu. Beta banza butase bu, bon, nge ta tsoneka nge kutangila wa kaka. Ama tala ko na nkwa munu simosi. Nsa mavanga meka yilama. Ko meno bu tsoneka, ni tanga tanga nge beni nkondi yeno. Ngati ku tengi aku, ka bu ba ko. Bon, mpeve yizi zonza ya bangunza yeno. Nge wuna tangisa ku mpeve ya bamimpelo. Mbazi nsi nze ta sala. Chinois watsonekene nge wuna tangisa ku français. Katanga. Tiya. Ntaka taka kala sambila si ko. Mu zulu ntaka kala sambila. Nsaka zeto kwa sa buta bike nazo. Tabatikene mu sambila. Mulemvo eno batata na bamama, tabeno beto ki beno. Ndembokeleno, ha? Ngeta. Ni bo mimba kaka. Tomono ku ndembokela, lemvo eno na mulemvo. Kana beno ako, ka bavwiri samu, mu ga ntame kaka. Ka lwiri, ha? Ngeta. Ka beno peseno ngolo. Bungu, lweka, la tika bonso bankombo bakanga musinga beno ka baka ku lubende. Beto ba lukanga misinga ni bo tukata nawu nsamu. Baluyambula ngati la zaba mu landa nguri ya nzila. Lemvo na mbuta za bantu. Eka matomo. Ntomono tonda na nzanga. Ka lubandi makesa ma disu ku nsalu kaya. Babingi bu kasa botama. Dioka badioka. Bonso bu lwe beno batatu. Kani. Beno bole, pamuka wakaka dioka. Ka nzololo, wakaka bidimbu yaka dikungana ni wo mpe kusongela nzila yawu. Ka bu kasi kasa bidimbu tia nzila kala. Ni ye tramadol. Tiya. Ayi. Nguria nzila, kani nguria nzila ni yina. Yika yina kisalu. Ah, batata, nta tata ti mulemvo. Nga tutu dingiri, mbubu, ni jumale mebe kata ko yoko gomana kena kani tima ko. Ah, attention. Ka tutusandi bantu ku masumu. Ka tuvolisandi bantu masumu. Mulemvo me, baka kwena la bunkuta kwe. Ka ntete ka luzebi mpeve ko, tia lukwe saka ne ko. Muna mana za mpeve ka lusansa ka zuzi kwe, seko. Eka matondo. Mpungu tata sire tu muna kayende. Mio mi kuntumani mio ni yirikaka. Tala nsangu kata yisa ntoto ti bonso basanzi babansoni, e kata tuko sakana kweto. Ka tala tingura timbangi tele ti mbandu ya wi, bansobeka na ku salu, ni batama kwe ki sambi, ndata kekolo, biza bamonika basala salu tia ku makerika. Mpeve ya nge ya makerika yina, makerika mo ti mayala, mo timbangi tia lulendo ku mpungu bwaku. Tala ti tukokesele kumira mina, mabundu mamingi me. Mu ntoto nti wa nkaka, ka tuheni mina miamu, ka mpamba mpamba. Ni bu sa ti kata bakuri ko, batugumuna ndunzi bitini bia bila, kaka ni nsasele zita malanda. Wawumunina, bamonakani mwa mwetete. Ngati ba kuzizi, mbandu ka mbandu, bizi batomo mona nguria dia beni bungu. Buna mfumu, baba tele kimbangu, baba sariri luzolo, baba sariri butindu, bubele tata wasakumuna. Miele pele ntatu pele. Basala poloko poloko. Tala bieko bia tibutungwa, bia bibi, bigumunanga ndunzi, tata bafangule fa mpoza tuka mu ntangu. Tala mi tutabonga mu tata na mama mu nsansulu mpila ka mu mpila. Ni tuvozanga saka e tuka kilongo. Tata buna media tuka mu ntangu. Baba kwa wuna yaki yaki mfu. Batambula dimbu tia batambula kumira mina makerika. Babangura makesa, babangura mbangi sala sala tia ku mulunendo na kuna mpungu. Tata, yala kwa ku mabawu. Zonza mu babo bafweti sala salu kiaku. Munu mo bele be. Tata wubele watela masa. Wubele wabahumuna. Beno bio Kongo beno nsinza kwa kani ntangu yifwena yilungila. Mpasi mpamba kala mona. Ayi ni ntangu yifweti songa salu. Ko baba bavundumuka. Sakumuna na biekene mu lulendo lwa Mpungu makerika ko mvulu mvulu setu ngeta. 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 Kasukulu. Echa. Munde no kwene. Muduka no kwene. Kulunga kumbuka. Ngati tata vo mama wena nsangu. Mi mtempe ngati ka miaku lemvo ni sunga ka ni nsanje ni kubenga batiyo. Mi mtele mioko ya? Ngeta. Ka nza yena ko ya? Tata na mama lukunsila leo. Tutondele. Ntangu yibele mfumu. Bu tasaka nsiku. Tata Mampungu, Mpungu toleka kutela nsiku. Bwena bwe muntu ta sambila makerika ke mwene mpasi. Bu tama yebula, bu tama nzila. Kunga nguro misioni ka ntuma wazaba kwa wakuluzi. Nina kuluwilanga, mamonsono malulombanga. Ngina kuluwa, ngina kuluwilanga, mamonsono malulombanga. Ngina kuluwa. Ni mino couplet za kaze nandi. Couple zina ka nzebi zo ko, buna ko batata na bamama, bulu kunsina ne. Mboka lemvo tata, matondo mingi, bu katuwaka tika no musalila. Tio waka kawaka. Tia. Kambe tika sungika. Me ntia nta mutêla. Kamana tâ ti, ka basaka bunsungu mbata tika winda, tia winda mbata nga ti bazaba. Bungu ni bo bata dinga. Ka bo bako? Yeta. Yengeza buna ku wiri. Bungu me bayi kwilandaka mambu, o ni nge bayengezaka, o ni nge bayengezaka. Bungu nta zonza yengeza, nta kwa yengeza. Bawu basala ti basalanga ti tomo zawu ti singana buta, singa bungu me na luve ko mukanga kati mu nweta timfina. Bawu bena luve tia biba nweta timfina ngati bantu basungama. Meni bio nzaka ta lomba bimfina banweta. Meni ta landa. Bene bene singasa ta basingasa. Baki ntwari tweka beto na beno. Buna batata na bamama. Kota ko ti yandi ka ko bongela bia biandi kintwari twe. Tasungameno, tokwenda ku ma ntwari. Beto bu tweka, ka luba na musano. Ka luwiri, eh? Wo ta ku hana dema, mu kuma tuka lumbu tia wuti. Ka lusila na ntangu ko lusanti ntsika za mbi mu. Ka luwiri, eh? Ngeta. Tutu mu nganzo mbende mu yokolo. Mbende ka duka kwandi. Ka luwiri, eh? Ngeta. O nzo, e nzo, tala nzo yeto mu kayengele. O nzo, e nzo, tala nzo yeto mu kayengele. Aye. A nzo, a nzo, twena nzo yeto mu kayengele. A nzo, a nzo, twena nzo yeto mu kayengele. Tata zula nzo ya kota mu nzo, twena nzo yeto mu kayengele. Tata zula nzo ya kota mu nzo, aye twena nzo yeto mu kayengele. Aye. A nzo, a nzo, twena nzo yeto mu kayengele. A nzo, a nzo, twena nzo yeto mu kayengele. A nzo, a nzo, twena nzo yeto mu kayengele. A nzo, a nzo, twena nzo yeto mu kayengele. Ngeta. Mama Nianga, yo olobaki okozwa batema. Nanu okubami te, mboko teke. Eh? Mama alingaki azwa batema. Baba nyari tema. Kama ni bo mama, bibe ka bo bin bo kese. Anzo, anzo, mama, mama, anzo, anzo. Banlongo tukomene. Ngeta. Eka tata Malonga tala mu mbazi ba musiri. Witoko pepela kuna tindele. Madiambu mata yoka muna katula ziku diambu. Ka wuta tina mata. Tindele tio wuta yiza nsamu za kuta yiza. Bwabu, tuta nana. Nsamu zi toko bakaka mwana benda bata benda, bakata mani bata benda, bakaka tintulu bata benda. Baka bona ka bwabu, ninga paka kutu. Tata ti tala ka mwana kalanda lutambi lwa. Mama ti mwana kalanda lutambi lwa mama. Tata ni kata yebola kani. Ti tabika takalo ka ni beno munga bungu. Wantambika luse lwa ntoto. Kasala na ka, yirika buna butela beno kusa kusa kusukuma ka mazi ma mpumbu tika sungama. Ni wo tu tata. Ngana nale na nonga mu timbangi. Ni tu tutala nguria lulendo lwe. Eka tata ya wuri, ka tumpika andi baba, eh? Konku taka, zibula mu zibula, ka tuba hana ba mu hana, ya wula ka dila kani nzungu, fwa. Ni bu tumusiri mbazi. Mbangi za ntoto, mbangi za ntoto. Tala nkono kwene beni tata wuna. Ti basonga ti mbangi. Tala ti, ni mayela batazo lukungu, yoka. Ti basonga ti mbangi. Ukena kesa, mpeve zabikisa, mpeve lengesa, mpeve sungika. Busa busa basukama ka mazi ma mputu basukama. Ka bila ko. Ka buna ko. Ka bila, ka bila ko. Ni hana tutele bo. Diambu dio ka yina mu mbazi tata tia kota sioni, tia kuyula, tia Kongo tangana mwana tia nzila keka landa. Ni muna nzo aku tuka ta sarila mu ntangu yi wuta ma zonza. Tatu kuna bena tala ku boko bwana tika bwana, ni ta kutu tala. Ni muna nzo aku tuka ta sarila, ni hana bena. Ala bwana munga. Nzangule ya ye, kambo solo wa solo. Ye ya ye, nzangule ya ye. Ye ya ye, nzangule ya ye. Ye ya ye, nzangule. Kuma nzaki. Ye ya ye, nzangule ya ye. Ye ya ye, nzangule ya ye. Ye ya ye, nzangule ya ye. Nzangule ya ye, kambo solo wa solo. Ye, nzangule ya ye. Nzangule ya ye, kambo solo wa solo. Ye ya ye, nzangule tate, kambo solo wa solo. Ye, nzangule ya ye. Nzangule ya ye, kambo solo wa solo. Wa lulendo, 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 wa lulendo. Oh, luyangalala. Oh, luyangalala. Mpungu. Kadi bandi, wununu, kadi bandi, wununu, kadi bandi, wununu, Mfumu Malanda, Mfumu Malanda, Mfumu Malanda, kadi bandi, wununu, beto ku mamba, beto ku mamba, beto ku mamba, basebu ku mamba, bakala ku mamba, beto, donc, ka tuna na makutu ko. Beto ka tuwaka ko. Beto bizoba. Beto ni tuzololo. Mpasi, mpasi, mpasi. Tela kesa yaku. Tela kesa yaku. Eka, tela mane. Eka, tela mane. Eka, tela mane. Tata, kwikama. Mama, kwikama, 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 kwikama. Tata Malanda. Tata Malanda. Ka nzena na samu ko. Ka nzena na samu ko kwa wi. Kumona ndi puma. Kumona ndi puma. Meno, meno, luwawanu, luwawanu, ndombele. Meno, luwawanu, ndombele. Ngana, nge, kumweni, ku musamu, kumbakiriri. Meno, ku mbele, samu, kumbakiriri. Teno, teno, kati, samu, kumbakiriri. Teno, kati, samu, kumbakiriri. Meno, meno, ka nzena na samu ko. Meno, ka nzena na samu ko. Meno, ka nzena na samu ko. Nzila ni landa, ni muna landa. Nzila ni landa, ni muna landa. Nzila ni landa, ni muna landa. Wa luwiri. Wa luwiri. Mebeni, na teolo. Mebeni, na bafingiri ntembe. Mebeni, na bafingiri ntembe. Mebeni, na bafingiri ntembe. Tala, yandi, e bu kasa. Meno, kesa. Meno, kesa. Mama, yokele ngolo na yandi. Mama ya meno, yokele ngolo na tata. Bo tata, bo tata, bo tata, bo tata. Meno, wuberi ko kunati, mo nzo, sikirisa. Bo yani nga wakambika. Ambe nga buna wakambika. Ka buna ko. Ka buna ko. Ambe mu ngonda zole naketi kwiza ko. Ka buna ko. Ka buna ko. Kuna yiza. Kuna yiza. E kambe, bitini, mu sietuka, beri kwe sietuke, mu bayula. Mu bayula, kambo bawu ni bawu, kambo bawu ni bawu. Ambe wala tele, bantu bakwizi butuka mu nza. Kala tela wo ko. Mbo kani bwe tusa. Ambe fweti papumuna, fweti papumuna, fweti ningisa, fweti ningisa, fweti ningisa. Ambe ka buna ko, ka buna ko, ka buna ko. Kambe 10 dia mina. Ambe 10 dia mina. Ambe 10 dia mina. Ambe watele twiza tabutuka. Ambe watele twiza tabutuka. Amwe tubutukila. Amwe tubutukila. Eka, eka, eka. Twizi butuka. Twizi butuka. Twizi butuka. Basa keba. Basa keba. Kangarini. Kani mbuta, baka, mbuta, manuku. Tokolo, kala, bitini, kanga, mani, tata, malanda. Ngeta, wawiri. Pemba ku. Wawiri. Otoko bakula. Wawiri. Ngeta. Ni buni ba. Ni buni ba. Ni buni ba. Ntangu yifinama, wuni tugana nsangu. Ngeta. Ntangu yifinama, wuni tugana nsangu. Ngeta. Ni bo tele. Ni bo tele. Yindula kwaku. Yindula mbo wasambila, sala salu kiaku kia Mpungu e, mbo watambula nsendo waku. Yindula kwaku nkunzi yami, yindula mbo wasambila, sala salu kiaku kia Mpungu e, mbo watambula nsendo waku. Tata Malonga, nkunga wena wa nge, ndizi hana, ndizi hana, ndizi hana, ndizi hana. Tata Malanda, tata Malanda, tata Malanda. Mu yambululu, mu yambululu, mu yambululu, kakarisa mivwatu mu nitu. Mu yambululu, kakarisa mivwatu mu nitu. Mu nitu. Mu nitu, mu nitu, mu nitu, mu nitu. Mfonka, mfonka, mfonka. Kwa wiri, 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 kwa wiri. Mfonka ndombele, mfonka ndombele. Luwawanu ndombele mu ziku dieno. Luwawanu ndombele mu ziku Mbeni, mbikeni, mbikeni, kali kunaka ntima, kali kunaka ntima, kali kunaka ntima. Kwa wiri, kwa wiri, kwa wiri, kwa wiri, kwa wiri. Ngeta, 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 ngeta. Tia vendredi, ni ku, tia lumingu, ni ku, tia mercredi, lumingu. Tuka lumbu tia lelo. Kune tia kuku, bo zaba. Bo zaba, bo zaba, bo zaba, bo zaba, bo zaba, bo zaba. Kele lungisa, ilungu, nani, tela, lumbu, vwatu, vwatu. Wawiri, mfumu Malanda. Ngeta. Mama, nika, tu, na, bikeno, ka, yirika, meno, tikoko tu, ha? Tikoko tu, ha? Tikoko tu, ha? Bo, mona, wapi, ni muturile, ha? Bo, mona, wapi, ni muturile, ha? Bo, mona, ni muturile, ha? Meno, meno, anjina, anjina. Matondo, tufiaukiri. Anjina, anjina. Anjina, anjina. Lolo. Lolo. Lolo, ewe. Lolo, ewe. Oku bande, oku bande, oku bande. Meno, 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 meno. Zo, bako. Meno, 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 meno. Mfumu yakata, njina. Meno, mfumu yakata, mfumu yakata, mfumu yakata. Egani, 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 egani. Kwa wiri, kwa wiri, kwa wiri. Bizi, ku, nzakasa, nzo, ya bako. Kuzengi na buzoba, kuzengi na buzoba, kuzengi na buzoba, kuzengi na buzoba. Ebu, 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 ati mama tutu. Matondo tufiauke. Ah, ngati tata Malonga musamu wena ko. Abadila nguba na basukola. Ngati ndambu tusokola bo mutayi yokela kuna kati. Tutondele. Mbo tusiane kwa wingi. Bonso bitini kwa bisa tini ya kwa ndi wala maji mukuluntu. Beto mona en tout cas. Comme tata moko ko tata Julienne, ana grippe, hein? Beto mona en tout cas. Mvili mwatu bitini vraiment bio bio, vraiment bita mutumwisa. Kuna yandi kwe sambila, mbi kulumbu za duka kuna. Mwana we, mwana fuma nsila salaka, mwana we ntika tia. Ah, tubele mbi prêt, musabe salaka. Ka bona bu ka tubwana kuna ka ntika yo tutomba kuna ka bona bu kali fo ni mfuka. Ah, mfuka. Amoni bo basaka. O kali bine bi basumbaka. Mama nti basumba, mama tu muzo. Nti basumba. Tele aka ka wuna nsamu kusi bika nti sumbi bima. Sumbi bima bi nti mpe déposer kuna. Nti mpe déposer kuna. Kambu kata ku yandi landa bitini. Baka sambila kuna kwa yandi. Tata ku mwatu ku mama. Tela bakala kwa zibula ntima. Bakala ku kena mwatu kwa zibula ntima. Ah, ata samu meno na vuka. Meno en tout cas en réalité, ndelo mama to muzo. Meno bitini bi ka nzola. Meno ta dinga oyambi kalanda mambu meno bonso mu kwe landa meno mambu nguri ya kumbuta. Bongo meno mo baza yo tiri baptisé mu mpelo. Bikeno mwana wa kula kwa nzeti beni, oka fo bansa baptisé mu mpelo. Ah, kala samu. Lumbu tia bele ku mena yiza kula mama. Lumbu tino en tout cas, tia na bele kuku, nta banza tia. Bilumbu tia yokela na bele mbazi, mbuta za nso za ku dibundu. Za yula mwana, ka mwana obo, mwana obo, mwana obo. Bakambe pe comme ça, muna mpe bala bitini. Mwana yula kaka mwana, tula kaka ziku. Na sasa muna manisa. Nzele muta kwenda, ntelekani. Mama yiko toko ntelekani. Bitini bi kutoka lo bika bibi. Basa nsune tio ku mfumu. Ngati, zuwa reko bakusonga. Mpimpa yina mpe, mbongele mpe téléphone ti crédit za 500. Tele mbila mfumu. Mfumu tele bitini bita mayoka ka mwana, mama kuna meno ku nzo, nzingu, nzingu. Mfumu ku mba muri ndozi ya bato kundotela ku mama dika mo. Sa siro mu mbazi, ndozi ya ta bamuka, mitele ngeta mfumu ya ta bamuka. Kabele, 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 mendele, ah, ka, bu mu ndia, mena nza zaka bo nisa mfumu. Bo nizonza, mena mena zonza. Réaction za meza kula fe zibi baka. Ni ndukisa zukula fe, ni ka nsamu mpe kaka. Donc, mfumu vraiment kaka nzina, kaka nzina, nzina nsamu na tutako. Ti bata bayirika, bayirika wa buno kota muna, même meno. Ala so mwana wa batsulu mu mpelo, bungu mebele ni nzi muna me kwa nzebi me. Mfumu zulu ata bakungana, mfumu tele bon ti bon. Kanti mwa bizulu bwindwe. Nsamu wo, vuka si tata kubuti na nguri kubutiri. Na nguri kubuti mwa basonga zuroro ka bwe bata. Munda pongo mbi mo mbi ta mayoka, mo kata yoka mbi ka ntele, mo zeti. Na mfumu la ntamuka. Tama zonza ntele ka mfumu. O parle o ntiri. Mama mbi ni hakena. Bazonza, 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 kani mo mama o tio, me be kwele bele tela, o kanti, kanti. Mfumu tela, ah, eka, tela ni bo mama, me kanti na diambu ni mfumu teko. Maintenant, lendi kela, mu lundi be mardi, mu ni kotaka Brazzaville. Oka wuna samu ko tata, convention mbi wiwa. Même tata mo, me fa nzila tata papa, mo kunkengi nzila. Ah, ku kota tata, tata kuntikasa. Bika tio. Même basina mpari ntima no wata duta. Tela papa, me samu nani, tala mwana, nguri ye nandi, na basu mpelo me ngunza kwa nzila. Papa, tata wa nsamu wo sekele. Wata seka. Tele wunti, mwana wutini bilo ka mlando. Wuni mboka baka kula. Wuni mu ngunza lu batusulu, nsamu ni wo kwa wo. Ntete, nzita nsonga zulu ku mfumu. Ah, ni bobo ye. Tele wo pa, tele no, wuni mu ngunza ka batusulu, ni boka bamba kula ebe mbo kasula dibundu diandi. Ntele mpe mbila mfumu mpe ni nterele wo. Ni nterele wo. Mbazi ka bonzo, mbazi tuwela na bitini bia mamba, bu ntila mfutila mfuka. Titoko kuna mama yita kwiza mu nzila. Titabula mama yo nga ti twendi kuna ka tisa se préparer twende kuna. Tatuka mu ruelle bitu na lulu kuna tatala mama, ah, kani. Mais bitini bia luta bele, ntatu mafutu bele ndako. Ka luta wisila mu kati dia nzo ka buta bâ ko, kati dia nzo ka buta bâ ko na kani fioti. Lumbu tieni bâ ton, tieni bâ ka ton. Be tieni bâ mu ka mu lutela lwizi. Talanda bitini bio. Depuis ka tieni zonza mfumu kuna téléphone, ika ta bika no mbazi mu Paris, tele ka tia sa miyoka. Na tele lumbu titi. Bele fula bala na bitini bia mwana, bele bafuta mfuka, tele lumbu titi. Na ka nsamu ka ndawa ko. Mu yula mbe mama wo kani, na ka mbila mbe bata kunta mbila ko. Mete, ah, ka mu nge bembe vraiment bitini bi kuta bakula ko. Nge watu kuloto ndozi, bakutele mbila ku zimba, mwana wo bata makela. Ka donc bu wele kuna bansakisi ma bronchite comme ça, wana wa, wele kuna bon. Me ka ntika nsamu tio tina yiri mi ansu, me mi balomba kuna. Me ka ntika mu bungula. Ni fita ni ba mbongo ni baka nti, ni fita be dukisa ko. Buna mfumu, nsangu, ni za zozo. E mwana be kaba mu kati nzo mpe. Bu mwana wa yikiri kwa, temela nzonza kwa fioti, akuta watela gauche droite kawuri. Donc, kala ku ntika secret kani, bwana mu bantu, bantu kata kumbula. Bana kata kumbula. Bena muni wa timi tiotio, na kutiri kwani. Ah, nge ngati, oh, batsu mwana mi kutula, mi kutela kwa kwe. Oh, kani, kani, ni bo. Telo mu titi mfumu, buna bitini batela mama, ni buna beyokele mu lushi na lefu. Aka bata kumbingula, ka beti binde paka mwana mfuka za nani bafuta mfuka. Eh, mwana wo batiza, batiza. Ah, ni tata na mama bena ko, buna beto mambu ka tuka baki. Mama wo katula nzo, en complice na belle-mère. Eke, metela. Ah, tia yula tata na mama bazaka sende ba batele ka bakutela. Na mukakula kwa yandi piège kampe na musi. Bata zo mama ti metele mama. Kasama ko, tia kela nzizi, hein? Ku mema lanzi. Mbutu kwiza, mbo ta zonza, ta zaba ka mbo tu sila. Eka mfuka basiri batele metele kasama ko. Tata Malonge, twenda bingu. Mpimpa kaka na mvutu yandi, bene. Ani bona tele. Twenda, kaka na tsa ko tata na ko mama. Mama kata tuzolo ko kana nzila ko tata. Tata Malonge kena na kamoneka na tata. Na bela kwa bu. Tata kata kutula kuna tata tukulu musia. Ngu tata zebi samu ka bo mitako, yo kele wona kwa na kula. Allez, nente nta zuna kwa ya beni mvutu mbo yi, bawu. Bungu wakala yululu, eh? Yandi meni tika zenga samani. Allez, anu ko sala sanu tina kata tina ku mama compliqué ku banta mutu mbaki. Tete kono kela tina tina baka, mpela. Dukila kele mu dukila kuna mama ondo. Nkuna ta ndukili. Mama ndo baka metu, eh? Tukurula metu. Utasari. Donc, ni muzole tati kutsungu tima ti, yokele, nsaka kaza boy. Kata tata Malonga ta sela mulembo, ti. Toto moshika. Tazaba ti nza yituna kabwena. Tutela ni mpasi tula mazaba ka makwenda. Bo bakala, bo babakala, bakala ra tiya. Bonso bo bu wendele mata ku tiya, ni bo fweti wendela ka mu mpeve. Bo bu kuti tata te ni bo fweti ta ku mundosi. Kawiri. Ka beni bu sabu ku mbuzi ku bitina. Kasama. Teka ntomo tonde, ha? Miele minga ka mifonza kananga. Batu bolo yo, bu lenge na bu zenge na bu tuku, bu na batu mu kata. Tiya. Ni mo ka te ko yete ni kwa ko sika mo entretenir. Mpeve, ya beni fweti nzikita. Ka luwiri, ha? Ngeta. Kana luguna kani. Guna ka ba luguna. Fair play kwa. Fair play kwa. Tasamba. Ambe, Italien na nkaka yuluka na témoignage kwa. Ngeta. Bakala catholique. Men, bako tasi vwanda dingiri nte samu tekele ko. Bu Macron cathédrale wa yirika bata sa ku ntieno kata soba ko mpaze nawo ko. Mama wa ndombi, buna bayirikila mo, ni twe nawo. Donc, nlemvo eno, ka tusani ti diaka, hein? Mwana kutani ti meno bu nzebi, kusani mayindu ma nge, buzoba bona nge kulenga ndo boko mwana. Nge tala wazengomoka kwaku, bika mwana ngana ke yandi yandi. Be, ke kalembana kwandi, ka nge kuntwala kasandi keka, le, ngubu nguria mbata balukanga za meso, bakulu na babake. Vraiment. Nguria tuntumuka ba, tuntumuka bu lubasakanana. Watete bo bata kwiza guerre na guerre yita kwiza dutuka. Salu tia ngana bata kwizi sala, kala bakanga ndi nzila mu buzengi bwa bu lubongele bena vutu balenga kwe bawu. D'abord batembala baka nti lusaka. Bala mona baka nti lusaka, nti lubake. Kala vulana kuta kesu. Lenga sukulu. Echa. Papa kwa bobo. Ngati muntu sana tanto ko masuki. Tasi mwari samedi, le 14. Bo ba tukwenda ku nzietolo. Tia lundi, zala tunakisa mpungu. Ku ntula tukwenda kuna kwa bwila dzungu na mu kati dia, ha? Kwa bwila dzungu na mu nzari, kuna tukwenda nzietolo tia samedi. Wu kwandi kubamene we. Tatu mu kubama nguria, ha? Kubama. Bu tuseka ku vendredi. Samedi tio muna 8 heures. Ya kwenda. Beta landa. Nkumbu za bela mu liste vendredi tio mu Paris, au plus tard 14 heures na tibakila liste. Beta landa. Beta. Bo bakwenda, tsonekeseno nkumbu. Nzietolo tukwenda ku ntula. Tukwenda mu Paris tukeri mu nkokela. Nsibu tukwe sa ko. Nsibu mia bitini na bitini tukwe sa. Talombeno nzila, takubameno. Nzietolo buri tsaka meno. Ka wuna ka takubanga 3 jours tabâ kwa mu kwe yingi nene. Bu kwa muntu wazonza batika mu kubama. Keri talanda, muntu na muntu keye kubami. Tilokela tie koko, tia samedi nzietolo tukwenda ku ntula. Makabu mo ma kubungina mu ndunzi, manata en individualité. Yirika makabu maku. Mana kutêla tibaka mwatu. Ngombe ya Kalungu, nata yi. Nata tikeri. Ni tina ko kayirika. Beta landa. Makabu mo ka ma kubuma mu ndunzi. Sa mabaka mu pari ya nge beni. Boko matukana mambundu mpe makaka. Muntu na muntu kakonko ta kalomba kadila ka yawula. Mvu tuta mamanisa. Septembre ta manisa, mvu wa kimpeve. Muntu na muntu ke kayokela madema mandi, ke kalomba ngolo za mona. Beri ta landa, kaluta me dingila me ko. Mpasi zaku, nkwa musunu zaku, kaka musu zaku. Ni wo tusila profiter, tubotekela mpe bo batambula mbuta manu, hein? Ni tia sami ti tukwa yirika kuna. Boko beto babansoni mpe tuna madiambu tuta yekoleno. Ka batika mu kwe tifunguli mu mutima kutuka mpimpa ya wuyi. Tala mie ko wuyirika, ka na wayirika, na tilombele mi lemvo. Meno yula ni yula. Bo balombo dukisaka, ni bo ni dukisa. Beri ta landa. Ngeta. Ka musakala ta sakana, balombo dukisaka, intervention lombo duka, ni yo yaka duka. Ka mu nzebi ku tuta kwenda bantu be kuna mpe ka bo bena, ni zaba mpe tukeno zaba, tala fwa tala vuka, risque za tutambula, mama wa mbeto. Ni makeri ka ma mpeve tuka teza. Kundu kundu mpandu, mpandu. Yula tuka yula, tala nguria mpeve yena, tala mpeve disu ku nsalu, kaya. Muna muntu, muntu. Esengele, muntu, ma, zunde tuko. Gusu mugire mangala dioka madioka. Samedi, tukobemba, c'est-à-dire pèlerinage na Ntula. Oyo alingi akende na ye, amibongisa. Vendredi tolali awa, samedi 8 heures toke. Ntula eza na nzela ya Linzolo na Lukanga, toleka Lukanga na liboso kuna. Donc, kende déjà komibongisa na kati ya losambo. Soki Molimo Santu elakisi yo ti, ah, yo kuna, mema makabo oyo, mema. Esengeli biso nyonso tokende kopesa, tokende kobondela bapasi na biso, bitumba oyo tobundaka ya molimo, tokende kopesa maye nyonso wana kuna. Omibongisa mpo na mobembo wana, bambuta banengwa bolimbisa biso. Bokomisa bakombo, tobandi lelo, oyo akokende, akomisi kombo. Dernier délai, vendredi na 14 heures. Bo baba mu liste, vendredi mu 14 heures, ni bo tubisa, tubonga en considération. Tuwisane? D'accord. Tamana kota ku 15 heures, busi bo kabakaka. Beto busi, beto mu 15 heures bu kabana. Tuwisane? Tutondele. Ah, tutondele, tutondele, tutondele. Mfumu Matsoua mvolosi. Tutondele. Ah, tutondele, tutondele, tutondele. Kwa Mfumu Matsoua mvolosi. Aya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo. Mu lulendo, Mfumu kakwizila. Mu lulendo, mu lulendo. Mu lulendo, Mfumu kakwizila. Luzizila, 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 lwezo lwandi kayisidi ntama ko ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Buna bulu kwe volenge masumu meno, lwezo lwandi kayisidi ntama ko ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Ingeta, ntoto mbangi, mazulu mbangi, Mpungu Tata sere tumuna kayengele, Tata vangi zulu, ntoto bensono bena zingu, tutondele ntonda za makoma mbundu, tumokasane ma tudukisi mfumu matinga meno asunka makondolo kulika kwaku, babaku bizi konkuta bizi zila madema mizi nawu tata, masala ku mbawu tiya, bakala ni yaki yaki mu mbevo mu mfiota kusumuka kumusu. Tibutu ngo tia tibi, tia mu tata mu mama makanda bitini ka bitini mfumu. Nzila zita yena bita tula mu nitu mu dia mu nwa mu nkwelo ka bonsono mfumu. Yaki yaki tuna lomba kwa nge tuka mu tandu ka ki mfumu tubanzila. Batweka, batulomboloka, nzietolo tusongele tata kuna ntula. Buna musonga timbangi tiaku, mukaba bitini bia mbi na mbote, kumira mina ka yala bo yala nsanda. Mu mvilukulu luzolo bantu kata bantu makedika mpemba buleva mutima tuma malu za ngangu mfuka. Mu mpeve kumira mina katekela kalandila ku buderede. Bilwazi ba kumira mina batutana bambangi ba kumira mina ngati bayala kwawu. Zimbangi za kumira mina tulombele kwa mfumu. Buna nzengolo ko bobo makela mawu mfumu. Bungu bateti makela mulongo, bisi mulongo, manyongo mulongo. Mbi na mbote kabana ka makolo mansoni tata kwa vaika mbote temuka. Buna tata tulombele, mu ntangu tuna lomba nzila. Bena kwenda mu bifulu biawu tata kulwana sinzila gani. Lusakumunu bakala nkembo kiese mayanga biza. Ntanu ntabulu mielo pele ntatu pele kutile ka balongo basolo. Kongo dieto tuyekolo kwa nge mfumu dia ba mu kinzulu. Beno la timbuka na Kongo. Buna bule ni hana nzila. Ni hana nseko bansusu. Beto tulombele kimbangi kia sikisiki. Dzulu na yengi, makedika malongo. Bangunza bayala Kongo ngori yala nza ya mvimba. Me Kongo nsilulu. Nzo tuna lomba za lunga na mutele ka balongo. Babaku bena tambula bidimbu. Bena tambula mbotamanu. Tata batwasa musolo waku na mulemvo waku. Nge we mvulu mvulu tieto ingeta. Ngeta. Ingeta. Ngeta. Nkasukulu. Echa. Kunzili. Tutondele. Yabu. Ya. Toko na muke, na mukese. Tutondele. Ah, ndemvokela no tala me mbitiele ndemvwe, tumono ku ndemvokela ndemvwe. Ni boko. Ambe, koko na tukiri tramadol plaquette zona kirima. Tiya. Tiya. Ani bia bisiri boko. Teta lumingu, roko. Nkameni babo. Tramadol zo tasa boko. Kani beno mpe lungeni zo. Bonso ka twezidi mu kiese. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava bitutukidi. Twezidi mu yenge. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava bitutukidi. Tata yangala lwe kweto. Otumeni monana, e mayangi ma kiezolo, zongana. Kweto. Ma kiezolo, mana koto zongana. Zeno, zeno, tolobeni mbote mu kiese, bika Mpungu kabana beto, mbote zeno.